Zwi a takadza hezwinoni vhana vha miyani ndi musi ri tshi khou mamaledza mugivhelo wavhuḓi nga maanḓa mugivhelo une vhathu vhashu ha kikotsofali u tshi khou tou mu vhona zwo ri ya mudzimu vha vho musika ngoho u tshi tou pfhi ngoho mbifho ndi yawe vhaṅwe vha sokou tou ri hai zwa fana mani u fana makhadzi tshi ri munna na u naka tshikwama a ri na kikotsofali ndi ntumbu mapfura one ni radio ndi khou vha ṱanganedza zwavhuḓi nga maanḓa ndi nga dovha nda ri mini mama regine super the superman ha vhone ndo takala nga maanḓa ndi uri mutsi yanga ndi uri arali vhona vha na tshifhaṱo tshavho tshi tshi nga gwavha kha vha soko ri ndi pfi gwava I like those people who are not beautiful but they look like a guava. A thi ngo vha guava vha. Vhathu vhaṅwe vha nga ri ntumbu kani ni khou tou amba uri ndi ḽi pfi ḽa Costa. A ri livhuwa mudzimu ṅwana wana khou ri ntumbuwe ri khou ḓiphina zwavhuḓi nga maanḓa. Ee ndi a zwi ḓivha zwa uri vhathu vhaṅwe vha khou dudela. Vhaṅwe vha khou dudela vha ri ntumbuwe mara ni ri ita mini nzanzi na. Zwi a takadza nga maanḓa ri nga ṱoḓa na vha mbudza zwavhuḓi nga maanḓa zwivhili na zwiraru hune vhathetshelesi vhashu vhaṅwe vha ri ntumbuwe zwine ra khou pfa ndi zwone naa hone naa zwi ḓo itea naa a vhone kha vha soko kha vha soko tou ri hare kha vha soko tou ri ha ntumbu ri khou ḓiphina ngo thetshelesa ntumbu mapfura online radio nzanzuna ya vhaṅwe vha ri ntumbu kani ni khou ṱuwa ni khou ya makoleni ndi khou vhona mudzi a ri khou ṱuwa nga buluvhutsi nzanzuna vhaṅwe vha khou sokou pfha ri khou ṱuwa ri khou ya makoleni tata ri khou ṱuwa ndi ḓo sala ndi khou suwa na mini uri ḓamba vhakegulu a ḽi suvhi nzanzuna mugivhelo wavhuḓi nga maanḓa hanefho hune vho vha hone vha no khou ri ntumbu ra ri khou ḓiphina ngo shuma zwine ra khou shuma vhaṅwe vha khou shuma dzi night shift kha vha ri ndo vha ṱanganedza vhaṅwe vha ri ntumbu we ndi tshi ntakadza nga maanḓa ro tshi khou vhona muthu arali tshifhaṱo tshawe tshi tshi nga gaṱe kha vha soko ri chiscop fhedzi ṋamusi ri khou mama rwetsha vha songo amba zwo ri ṋamusi ri na mueni wa ḓuvha ḽa ṋamusi tshi ri nane ndi vhaeni mara ri mueni wa ndeme no vhone vha wa ndeme thi ri vhone khori ntubuwe ri khou vhona. Hafhi we can't waste our data. We love Mama Regine. Super the Superman. Ah, vha ṱoḓa u zwi pfa na vhone vhaṋe zwo ri ṋamusi ro fara nnyi ndi nnyi ṋamusi ane a vhone ndi uri hu na ḽo pfhi ṅwana arali hu tshi khou pfhi ho ḓa vha aid hayani u vhonelelwa badi. Zwino ndi khou dovha nda vha vhudza zwavhuḓi nga maanḓa zwo ri kha ḓi vhona mueni wa zwavhuḓi nga maanḓa vha zwi pfa tshi tou thoma ifulo thoma ya tou dudela a vha sokou tou dzhena kha golo vha ri mvana pfura i ḓo rwa thopho funa thoma ya dudela fhedzi mara ra vhone ndi nga ri mini tshifhaṱo tsha muṅwe na muṅwe no tonga lebula kha vha ri o vho bebiwa tshi tou pfhi u tou shuma nga catering kha vha di of the faces like labeling nzanzuna vha hone mueni ṋamusi vhane ei ndi unique me vha dovha vha ri ntumbu ri ḓo dovha ra ni ambadza ro diela ṋamusi riṋe vho ntumbu ri khou faneliwa so ri khou livhuwa nga maanḓa thikhedzo iṅwe na iṅwe ine vhathu vhashu vho no khou ri ntumbu we ri khou ni mama ro dzhenisa dovha na wa maungani lodge hanefha vho no khou ri ntumbu we ni thukha hone ri songo wana ri tshi khou ṱuwela kule fhedzi mara ri khou vha navho tsi ri nzanzuna kha vha thome ndi luimboni ndi tshi vhuya ndi hanefho hone vhone vha ḓo vha khou tou zwi pfa zwo ri khou suvha a ndi nga dovha nda ri mini ei u sa luimboni u nga dovha wa hangwa zwe wa u khou nyaga u amba zwone ngori na vhathu vho no pfhi hangwani vhathu vhashu arali na tshifhaṱo tshi tshi pfhi hangwani kha vha ḓo zwo ri vha vha tshi ḽa ṱhoho dza khuhu ngori hu na vhathu vhane vha vha vho tou bebiwa u tshi tou pfhi vha ḓo tou pfhi vho hangwani ndi havhaḽa vhane ha roḓa mueni u sokou fhiwa ṱhoho ya khuhu wo sevhedziwa zwiseo ndi ntumbu mapfura on radio mbuso yanga ndo ri arali vha mukalaha hu tshi khou ho ṱhuvhiwa khuhu vha ḽa zwirumbi zwifhio kana vha ḽa thango dzifhio vha na mavhene nga pfhi ha ndi gugulethu afha ambara mukala vha soko ha ndi funa edzi dziseko nṋe u ḓi rengela vho nga mundende dzanzu na zwi pfa na vhone vhaṋe zwo ri hu vha khou ambiwa nga makhaya ri nga gathi ri tshi khou kuthi kukhutshela kuthi ngape kukhutshela khona wena mama rwejini zwine arali vha tshi nyaga u zwi vhona zwo ri zwithu zwi a itea shangoni vhana vha miyanga kha vha ḓo tou zama arali vhana vha ḽi garaba ho tou ralo mugivhela u tshi khou pfhi vha khou vhuya lufuni vha khou ḓa nga hafhaḽa khala vha vhala vha miyanga vha ri vha tshi tou sedza vha tshi tou ri maṱo handanda ngori hu na vhathu vhane vha tshi vhuya lufuni vha vhuya nga tsha muṱa vha vha tshi khou swikela nga hafhaḽa khalavha a enza vha tshi tou ri handanda maḓi vha tshi ri wa vha tshi kha ḓi ri ndi izwo goloi ya mbo ḓi staka ya ri fa ya vhilisa habe vha khou vhuya sithalala oh vho tshi ri moto vho tshi ri hasha anda ḽi funa radongi hu na maḓithu ano tou fana na vho radongi vho ratshikhuna vho tsu vha tshi tou ri iwi vha ḓo vhona ḽo siko a ḽi dini heḽo henda hu na miya vhana ngafha na vhana nga hafha murahu vhakhalavha vha khou tou vhuya lufuni vhone vha khou pfhi vha khou tou imelela muṱa vho wana dongi ḽo ri maṱo a vha thetshelesi vhashu u khou tou tsha vhone sa muthu wa munna vha u sedza zwo ri nga nge u khou tou itea mini vha nga tsa o nṋe ndi nga si tse ndi pfha ṅwana tshi ri daddy why don't you get out tshikhuwani o dongi sa ṅwana wa vhudza zwavhuḓi nga maanḓa zwo ri ṋamusi ri ḓo vha ri navho minista lufuno ḓagaḓa ndi to vhori ndi na problem uri thi ḓivhi zwo ri dzina ḽavho ḽa tshikhuwa vha pfhi nnyi mara ndi kha ḓi sokou vha ira dzina ḽa tshikhuwa zwi a takadza u ḓiwana vha tshi khou mama rwedzha ṋamusi ro kandwa kha vha ḓo sokou tou founela mukana wavho vha ri ehemi zwa vhukuma kuma minisiṱa lufuno ḓagaḓa vha nga zwi ita nzantsi na Nṋe ndi kha ḓi pfi Ntumbu Mapfura ndi Ntumbu Mapfura online radio ri koma marwedzha a huna na zwiṅwe tsiri ndi amba uri arali muṅwe na muṅwe khou ṱo zwi amba zwavhuḓi nga maanḓa ra Ntumbu we ha nṋe ri khou ḓiphina nga maanḓa hafho hune vha vha hone tsiri kha vha ri dovhe ndi vha livhuwe nga maanḓa ke a livhuwa ḽi wena ukuthi mina Ntumbu hai ke a ḓiphina ke a ke a ke a dumela ke a i thabela nthu u etsa ka yona tsiri ke ḽi nṋe ke ri hai kudu kudu mani i kwa ḽi vhutsi Yes, vhona vha nga ḓi vhudzisa uri zwino bindu ḽanga kana business yanga i ṱhukhu ngo tou rali i aluwa hani kha vha kwame Ntombo Mapfura online radio ee ri vha khunguwedzele bindu ḽavho ḽi ḓivhiwe overseas hanefha kule kana tsini tsiri zwino vha tshi ri ṱoḓa kha vha ḓiwane kana vha ri kwame kha idzi nomboro 072 9019831 kana vha ḓi tou amba na ene muṋe Ntumbu kha 076 593 5890 henda ri ri u alusa bindu zwi thoma nga kha Ntumbu Mapfura online radio ra ita khunguwedzo nzanzina omba omba ndi mini zwino ha vhathu vhashu uri vhoṱhe vhane vha vha na dziposto kha vha ḓise mishumo yavho ri anḓadze kana ri kunguwedze ri ri mishumo arali hone kana muvhusoni kana hanefha kha mabindu a private ri ḓo vha itela khunguwedzelo zwino ha ri ḓisa hani nomboro ndi dzedzi 072 90 19831 kana kwamene muṋe ntumbu mapfura musuvhi vha ri 076 593 5890 henda ndi kori ndi ka ntumbu mapfura online radio hune dzi host ri ḓo dzi anḓadza vhanna vha vhakano na vhone a khazwo ndi na ifhio nṋe vha ṱoḓa zwi pfa na vhone vhaṋe nga nḓevhe dzavho heyi ndi khasho ya vhathu vhathuni livhuwa nga maanḓa vhathu ndi khou rumela milaedza khou imuwa milaedza ndi khou rumelwa zwavhuḓi nga maanḓa pfhi mutungu we a nṋe ri khou mama ro dzhia ndi ḽa ndi mugivhelo wavhuḓi nga maanḓa kani ndi thome ndi thome ndi vhundule hai vhathu vhathu vha songo amba zwo ri na mueni ṋamusi ri navho minister ri khou vha minister of honk honk ri khou vha minister of shimpa a ri khou vha minister of mini mara ndi minister lufuno ḓagaḓa yeah. Ṋamusi ro fhaṱutshedziwa ri ri kha club yavhuḓi nga maanḓa. Ndi khou vhona mulaedza nga muḓi wo rumeliwa hafhanoni hapfi ha Ntumbu way, Ntumbu Radio Club, Mama Roging all the way. Nṋe ndi pfi Ndugiselo all the way from heaven. Ndi na Yobo Abraham. Hey ya, ndi pfunga vho minister hezwi vha khou zwi pfa. Upfi mini? Vha thetshelese ni ri mini? Upfi ndi pfi Ndugiselo Neketsha Nekatshe. A ri all the way from heaven with Yobo, Abraham and Mushe. We are together. Ntumbulishas nzanzila. Muṅwe mulaedza khou yunani vhurara ntuntumbu network ya ṋamusi i khou disappointa, but mara zwo luga hezwo ndi load shedding. Ndi tshi khou lavhelesa muṅwe mulaedza khou yo amba uri ndi zwi ai zwivha zwivha vhangani ndwa maṱo ya hei ndwa maṱo ndi nyoni ro dzini zwivha vhangani ndwa maṱo ri nzanzula ntsumbu ndi fhano Washington na Obama kwashani suva the suvament. A ri nṋe ndi pfi phathu wapo. A ri suva the suvament radio ya vhathu vhathuni nzanzula. Uri muṅwe mulaedza khou i khou rumeliwa vha riṋe ndi pfi nṋe Makongoni Phophi Bridget. A ri ntumbu kha ri suvhe. A ri Yolanda Ramashia, it's our time, a ri suvhe. Mugivhelo wavhuḓi nga maanḓa. Bennett Nḓou a ri we are serious suing. Ndi mugivhelo wavhuḓi nga maanḓa. Thi ri muṅwe mulaedza vhuḓi riṋe ndi pfi Malusela a Phumudzo. A ri ya ni nrumelisele Phumudzo ntumbu thu roṱhe u bva Manieni Block K. Uri muṅwe mulaedza uri mugivhelo wavhuḓi nga maanḓa ntumbu. Nṋe ndi pfi Fhulufhelo Vhangani Fulu. A ri China wahang approve. Zwi a ḓifha hezwo nga lutendo mudza wa ri ntumbu we ndi khou mama rwedzha suvha suvha mente. Nṋe ndi pfi lutendo mudza hu ri a ri muphandi ntumbu niko rwa nanga disco and lights ei smoke machine. A ri suvhe senzanzuna. Pfi muṅwe mulaedza khou i rumeliwa zwavhuḓi nga maanḓa kha uri a mbo ḓi ri ntumbu we ndi pfi Khathutshelo Osborne khou mama rwedzha u bva hanefha hune ra vha hone khasho ya vhathu vhathuni. Ndi sa dovhi nda hangwa mulaedza wo rumeliwaho thi ri khoyu muṅwe mulaedza khou riṋe ni pfi Anthony Teka suving suving navho riṋe ri khou mama rwedzha. Riṋe ndi pfi Afario Mkhonto. Ndi khoyu noni mulaedza khou riṋe ndi pfi a pfiwaho Mkhonto Spain Midrand approve. Mugivhelo wavhuḓi nga maanḓa. Fanu Venka Makuya a ri ya ḽa tshikhuwa vha pfi minister vho zwi pfa. Ndo vhudzisa ndi ri nandi minister nandi vhathetshelesi vhashu kha vha ḓo no vha ira dzina ḽa tshikhuwa ntsantsi na. Ndi mugivhelo wavhuḓi ya ne ri henefha Maungani Lodge ri khou mama rwedzha. A ri nṋe ndi pfi Emmanuel Khotisa. A ri ri khou suvha ntumbu Van Veika. A ri ntumbu we can't see you, please. Ndo sa ḓivha zwithu kha vha ḽe kherotsi. Eat carrots. A ri ntumbu we sewing system vhathu vhashu ndi Afrika Tshipembe ndi Venḓa ḽa manakanaka. A ri khou amba uri Afrika Tshipembe ḽo ḓala nga khonadzeo. Kha ri ri Venḓa ḽo ḓala nga khonadzeo nzantsina. Mara vhathu vhashu afha fhethu to vha lu sina muthu no kona u ira dzina a kha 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 ri ḓo ira mu minister dzina ḽa tshikhuwa. Minister Lufuno Ḓagaḓa ḽa tshikhuwa. Vho to ri nṋe ḽa tshikhuwa nṋe tshikhuwa thi tshikoni, but I can say, is there anybody who know to name a person, name a name, a say our minister, our guest, Minister Lufuno Ḓagaḓa, what's name is Khuwa's name? Tell us. Kani ri to dzhia vhathetshelesi vhathetshelesi ri khou humbela vha dzhia afho 072 90 19831 khou humbela uri vha to hira muminista dzina ḽa tshikhuwa ntsantshuna vha hone vha tshi khou founa khoyu mpfareleni. A ri mutombo we ntsantshuna ndi khou ḓiphina ndi pfi Ḽavhuṱanu ḽi ḓo swika. A yo we yo we vhathu we vhathu ndi load shedding. A Ḽavhuṱanu we ni ḓo ri farela vhathu. Ei a zwifhinga zwine zwi khou rima marweja fhedzi ri khou livha nga maanḓa. Ḽavhuṱanu ḓo swika lu bva hanefha Mpumalanga. Ri khou amba uri kha vha ḓo tou founa afho vha tou amba vha ri nthani ya ri khou humbela uri vha ri farele nyana afho. Ri khou humbela uri vha khou zwi vhona zwo load shedding na dzi network dza dzi vaya fhedzi. A he ndi nyana nga tou founa vha tou ri ntumbu we nṋe ndi khou tou ḓi ofara. Khou humbela vhathu vho no kona u ofara vha ri ntumbu ndi khou ri minister Lufuno Ḓagaḓa ndi na dzina ḽavho ḽa tshikhuwa nda ngori hu si kale ḓovha ri khou vha dzhia nomboro khedzi 072 90 19831 ni gai vhathu. A khou iṅwe. muthetshelesi na vhone vha nga founa afho vha ambe vha ri ntubu nṋe ndi khou vha ira dzina nzanzo na nzawe Awe. hu rini muthetshelesi Nṋe ndi hone u vhe kha mafana pfarelo vhulaudzi bva wani ngeno ndi Cape Town. Pfarelo vha vhulaudzi. Kha vha tou pfi ambassador of gospel. Ḓo ḓo vha ḓo no vha ira dzina ḽa tshikhuwa ri ḓo tou pfa. Kha vha ri ambassador of gospel. Ndo dzhena guluvhutsini. Ai, ah, vayani, vayani. Vayani farelo tata. Vha thetshelesi vha tshi khou vha khou vho thetshelesi. Dzina. Ndzanzuna. Ntsumbu. Ndza. Ri khou dzula Nzanzi na nga kha Pretoria. Na buluvhutsi ṋamusi ndi tou vha tshidziedzie ḽa ndi kherotsi. Ri khou ḽa kherotsi ntsumbu ndi khou amba na 43 band number one fan ya Vho Tshino Ḓagaḓa. Ya ḓo no vha ira dzina ḽa tshikhuwa. Kha vha sa vha fane na minister Ntsumbu. Minister of mini? Minister of, of Gospel Music. Vayani, vayani, vayani tsho thetshelesi. Dzadzi vha thetshelesi kho vhona dzina we. Hu na ṅwana afho. Right. Hey, hey khasho ya ḓifha. Ha ndo ra vhera ndo ndo dzhena. Muṅwe mulaedza khoyu uri Okay, nṋe ndi pfi Jeff Gaza ye nzanzuna a ri ntumbu wei ri khou mama rweja. Okay, ndza ha muthetshelesi. Enda. Enda. Hu rini? Nṋe ri hone. Ha vhone vha nga vha kona u hira ṅwana dzina kha vha ḓo mama reja. U mfareledza. Kha vha ḓo kha vha ḓo hira minister Lufuno Ḓagaḓa dzina ḽa Tshivenḓa. Ḽa Tshivenḓa? Yo hai mani ḽa Tshikhuwa. Ah, minister vha pfi Jesus. Da, Jesus. Yeah. Ri khou amba na nnyi? Vha thetshelesi kha vha soko ṱangana na vho na vho minister vha ri Jesus. Ri wa nga maanḓa. Vhusiku ha vhuḓi thi ri. Ndi zwone ṱuku. Livhuwa nga maanḓa iya hai ndi khazwo ya vhathu vhathu ri khou ḓiphiṋa zwavhuḓi nga maanḓa hai ro a pfa madzina ro a pfa madzina a livhuwa nga maanḓa tsiri a tovha ri livhuwe na maana nga maanḓa unique me khezwi vha khou zwi vhona vhana vhashu tsiri vha khou amba uri vhathu vhashu ṅwana ṅwana vha na dzi party dzi disco light vha no khou nyanga u performance stage vha ri ri ḓo vha itela zwoṱhe vha vhona ḽifhaṱo ḽi tshi nga bende kana ḽo pfhi vha khou vhona kang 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 Tsiriri, tsiri, gang, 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 gang. Ya, ndi hafhaḽa no khou pfi vha vha ḓivhidza uri goodness event management. A vha ri hezwi hezwi zwine na ḓo wana no itelwa mutsi ni tshi nga ni khou ya ni tshi nga Yesu a khou ya ṱaḓulu vha ri a si tshithu. Ndi ṱuwe na sofa. Ah, vhathu vhashu khezwo vha ḓo zwi vhona na kha page na kha lu ah, indra ndi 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 goodness event management vho no khou ita zwithu ya ntumbu hei hafhi ntumbu mulomo u khou vhonala endra mulomo u khou vhonala na ntsantsi na Livhuwa nga maanḓa u si kale ndi ḓo vha ndi tshi khou vha ṱanganedza vho minisiṱa ri kha ḓi vha navho ngo to ralo ri khou mama lwaita fhedzi a ndi mugivhela a vha ḓo no pfa he nda ei ndo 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 hangwa vhaimbi vha hayani vha murepa thi ri ḓo dzi vala nga nyimbo dzavho dzine nda dzi funesa fhedzi ṋamusi a ndi amba uri vhana vha miyanga arali u tshi khou to amba ngori hu na vhathu vho no tou pfhi vho tshipfuna masenga hei hu na luṅwe lushaka lune ndi a lu funa nga maanḓa zwino ndi khou zama u pfuna tshisenga ngori ndo rwa nga nga ya a nṋe ndo tenda muthu wa vhonela o ambara zwiambaro zwiswa hei Ah, ndi amba uri arali wo diela zwiambaro zwiswa vhathetshelesi vhashu ndo to mamaredza fhedzi heḽi nyimbo ndi a ḽi funa kha vha ḓo no yo hai ndi khou a thi zwi ndi khou funga ndi khou ṱwa e nda ndi vaye ndi khou ndi khou ndi khou ndi khou vhona Abrahamu na Yobo nzanzi na ndi amba uri ah, ri khou ṱuwa thiri vha songo hangwa ri tshi vhuya ndi henefho nda ri khou tamba luimbo vha ḓo vha pfa vho minister vhone vha amba na vhone vha songo shona u amba kha vha ambe na musi vha si khou ṱo a huna muthu o no khou lovhedziwa hafhanoni a huna muthu o no khou Ngori vhaṅwe vha ḓo ri a ndubu hai ma ri khou isa vholovhedzo mara kha ri ḓo pfa zwori vhone vha ḓo vha tshi khou amba mini. Nomboro ndi 072 9019831 tshi vhuya luimboni hafha a nda mbori tshi vhuya dzhaifa khou tamba luimbo lwa vho minista u bva afho mama regi hele ndi nyimbo ndi a ḽi funa vha songo bora ende mugivhelo wa vhuḓi nga maanḓa ri khou suvha roṱhe tiri ndi ntumbu mafura online radio nzanzina. DJ Galaxy a livhuwa nga maanḓa kha vha ri namba ndi dovha ndi ri a thi tsha vhuya nda amba na tshithu vhana vha miyanga ndi henefho ne ri ḓo vha ri tshi ḓo bva hanefho tsiri ri ḓo vha ri tshi khou ṱanganedza mueni washu ṋamusi vhathu vhashu ndi amba uri ro daleliwa ndi a zwi ḓivha vhana vha miyanga sori muṅwe muthu ḓi sori hai man kha vha litsho ita uri zwithu zwi sa itee man hai vha songo ḓinyadza vha wa ndeme na vhone thiri ndi ngazwo ri tshi khou ri ntumbu mapfura online radio ndi khasho ya vhathu vhathuni vha ḓivha zwo ro kandiwa nga nnyi na. Ah, muṅwe na muṅwe ndi uri muṅwe na muṅwe muṅwe na muṅwe muṅwe na muṅwe ndi uri ah he bana he ntumbu ndi zwa vhukuma is really happening. Ah, and a vha khou vhona tshipuku a vha khou vhona tshipuku mathambo afho ndi zwa vhukuma ro kandiwa ṋamusi. U tshi to sedza nṱha wa sedza fhasi vhana vha miyanga u tshi khou to vhona u tshi khou rendiwa mudzimu vhana vha miyanga u tshi khou vhonala u tshi khou lila thandanda tshifhaṱo tshavho tshi tshi tonga thonga ya, ya, ya mushe kha vha soko ri ndi a livhuwa ngori ndi ḓo fhedza ndi tshi to pfhi thembele fhedzi a vhona vhane ra ndi khou ri ro kandwa ya ndi khou ḓo pfa ndi tshi to shona no shona ṋamusi ngori nṋe ntumbu thi zwino nṋe thi koni u rabela vha ḓo zwa ndi tshi rabela ndi rabelisani ndi tshi rabela vha ḓo zwa ndi rabelisani kha vha ḓo pfa zwa uri ntumbu ḽi tshi rabela ḽi rabelisani. God bless our food before we eat. Amen. Ah, yo chai. Yo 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 chaya. A ndi khou rabela vhana vha miyanga. Fhedzi izwo ndi izwo vhana vha miyanga kha ri ḓo no pfa zwa uri ndi tshi to vhuya luimbo ndi lunoni ri khou eish vha ri vha ḓo ḓa nga luimbo lwavho fhedzi ndi a ni kunga iḓani zwino sendelani ni pfe zwori na ṋamusi ro kandiwa nga nnyi hune vhathu vhashu ndi khou ni ḓodza nga luimbo lwa vhuḓi ha vhone nṋe nṋe nyimbo ḽa praisa ndi to ḓi vhona ṋamusi ndi hafhano ndi khou tou tambela vhana vha miyanga vha zwi vhona zwori ntumbu a ḽi ḓivhi zwori ndi khou rwa nga tshiambaro hafhanoni yes yes ḽi a fanelwa oh wo muṅwe na muṅwe a nga ḓi nga tshiambaro tshawe afho he okay vha khou vhona ḽi rwa nga tshiambaro tshawe ei enda ei zwi a ḓifha hezwo vha pfe vha pfe 1 2 3 ndi tshi to namba lu tshi to fhela lu luimbo ndi khou vhuya nga ḽiṅwe lu tshi fhela yowe oh. Ṋamusi ri tonga ri concertini hafho a khou vhona na malaiti a hone arali hu tshi khou pfhi ntumbu ḓi tou pfhi ntumbu the singer. Kha vha ḓo ri ndi muimbi habe. Yes, yes, dzo dzudzanyea. A henda vha vha khou pfa ri concert vha khou vhona na madisco hafha zwino dzi khou vhuyesa. Vha pfe 1 2 3 mama. Vha vha khou ḓilugisela u founa hafha vha lumelise vha ambe na muyeni wa ḓuvha ḽa ṋamusi thi ri mara tobogele. Neema ya Mungu inatosha. Vha songo vha dzhia tshiambaro tshavho kha vha soko ri ndi a livhuwa mara vha tshi khou pfa lulimbo vho ambara shapunusu kha vhona vha songo ya tsini na tshikedzana tsha mugayo ngori vha ḓo ṅomva ngori dzi nyimbo dzi khou ṱoḓa muthu wa ambara shapunusu vha ḓo ṅomva mugayo please ngori ndi tombo vhukuma heḽi ngori ndi a ni ḓivha vhe vho mabrada zwino ndi tshi tou ḓa hafhanoni ndi khou ḓo ambara shapunusu nzawe Kisomo chake ndicho kwa ndi ri shapunusu kha ito bvuliwa ngori ni a vhona ine lwa mabrada ni ḓo mbo ḓi ambara shapunusu ni kwa mugayoni nga maanḓa vho no dzula nga fha zwikhuwani ni khou vhona. Hey, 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 hey. Ai, ndi tshaisea nṋe ndi khou vala ndi khou vala upfi ndi zwino ndi khou thoma ita ndi uri havha ri vhona minista mabrada ndi a ḓivha a vhonelelwa luṅwe hu ḓo mbo ḓi ambarwa shapunusa pfhi wavha. Hai man ha hu si hezwi mara hezwi hai hu si hezwi. Oh, ndi wana tshi kukuma vho brother ndi uri arali hu tshi khou pfhi mabrother kerekeni arali hu tshi khou pfhi ndi yone haaḽa mathanga o no nga vho vho thi ḓivhi zwa uri a to kukumisa hani khombo uri ni holu luimbo lu holu mashakunosi kha vhewe site vhewe vhathu vha tshifumakadzini migo hezwi no ngori ḓo nga ni ḓo thoma u ambara migo ni khou sokou ri aiwo oh ntse hai vhathu vhashu. Please forgive that. Khombo ṅwana wa tou vha khou tou mama rwetsha a tou suvha ndi mugivhela a si Sunday hu tou vhori ṋamusi ri na mueni ro kandwa. Zwino mabrother ndi khou ni edzisela muṅwe na muṅwe ane vhona tshiambaro tsha iya nṋe mabrother vho ntumbu brother ntumbu afha. vhone vhaṋe. Kha vha ḓo pfa tombo ndi tshi khou vha ṱanganedza minista u sina na mini u tshi khou pfala buluvhutsi u khou pfala mini ḽa ri ndi tshi tsa buluvhutsi vha ḓo pfa zwa uri hu ḓo vha tshi khou itea mini hu ḓo vha tshi khou vulea ḽifhasi ḽa venḓa vhana vha miyanga khasho ya vhathu i tshi khou ya vhathuni nta khou uri vha foune mani Just make a call wherever you are, say yeah, we appreciate what you are doing. Zwo no takadza nga maanḓa a ri si khou tou humela kha kha sonda sonda ndi ya matshelo ndi zwone fhedzi mara ntumbu ḽi tshila nga word of God ndi zwori mudzimu yeso o vha tshi dzhena miḓini na miḓanani a sa ḓihudzi a si na u ḓikukumusa a tshi nga u ḓikukumusa a tshi nga ṋowa tshi nga mini muṅwe na muṅwe a tshi ḓa kha mbilu yawe yo tshena fhedzi kha vha ḓo tou vhona zwo ri ṋamusi ro kandiwa nga mini he vhona vha khou tou humbula uri minista vha ḓo ḓa kha ḽiṅwe ḽi concert free. He vhanna, listen to this music. Did you hear that? Did, I mean, ndi uri kha enda enda vho zwi pfa vhafhi. Did you hear that? Ri khou vha maretsha ro kandiwa riṋe kha vha ḓo ḓiphina vho vha ri ndi wintubuwe ndi ḓi rumbudza ri kerekeni sa sa mama ya. A ndombo ri mini ndi musi ri tshi khou mamarwetsha ri khou suvha vha uri vhathu vha tshi vho zwi pfa against all the odds mamarwetshi suba the king of musubi ntumbu nzanzula vha khou dovha vha ri mini kha vha ḓo ḽo pfa. Livhuwa nga maanḓa mulaedza khou khou rumeliwa pfhi ntumbu we mara ni ritani Mumuriti against all the odds vhana vha miyanga ri tshi khou ḓiphina vhana vha miyanga ndi mugivhela mugivhelo wo khetheaho ndo amba uri vhana vha miyanga ri songo ḓo wela khasho kha ri tou suvha khayo uri ri ḓivhise uri ḽiṅwe ḓuvha ri ḓo ro fara mini nzantsu na. Vhathetshelesi vhashu ri khou mama ri dzhena dzhena no fire ri khou humbela muthu a re na ipfhi mini ḽa nthu heiḽa dust heiḽa yo phumula biko kho to humbela vhathu hanefho ndi nyana mara ndi nḓila nnzhi dzo vhulaya tshimange ei yane ha zwo ita zwo ita a no khou tou ri tombo hei hai ri ḓo tonga ri sa tou ri ḓisela ipfhi mini paper towel ri kumbule biko hei a ro dzhuluka vhona kani ndi u tshiwa mavhona livhuwa nga maanḓa. Ri kha ḓivha na vho tsiri ndi musi vha khou ḓiphina zwavhuḓi nga maanḓa vho thetshelesa Ntumbu Mapfura online radio hanefho ni ri khou mama ro dzhena vha vhudza zwavhuḓi nga maanḓa ni ri ya ndi khasho ya vhathu vhathu ni nzantsu na ro kandwa hei abe vha khou tshina vha khou sokou "Ah, Ntumbu mara ngoyu hapfi ha Ntumbu wei ri khou humbela uri ḓo ndo ima style ndo ima ndo ima hai cameraman hupfi ḓo ndo ima style ri tou vhona zwa vhukuma hei hupfi ri tou hupfi ri khou nyanga u tou vhona clarity pfi ha cameraman kha ni no gwelwa nga luimbo hai ha rabeli ndi mangenge right. Ya kha vha ḓo tou pfa ndi a i funa hezwinoni kha vha ḓo pfa a vha pfa. Ndi nga dovha nda ri mini ndi tshivenḓa tsho ṱambaho mulaedza khou yo muḓi ri ya Ntumbu wei ndi khou tombela zwori ndi khou ṱoḓa mbilaelo Ntumbu vhathu zwa vhukuma hai vha ri Ntumbu ndi khou humbela mbilaelo ndi khou vha thetshedza kha ḓo pfa ndi khou tou vha thetshedza. Oh, okay vho ḓagaḓa hu na luimbo hai he ndi ḓo i fhindula vho fhiwa dzina ḽa tshikhuwa na makokoni phophi ro zwi pfa bri ndi bri ro zwi pfa. Hai namusi a si sonda vhiwe ndi ritani ro to welwa heḽo ḽo pfi mana yo wela vhakale kha ntungu mana hoi ndi dzhia nda suvha ngayo nda mamaretsha nzantsi na vhathu vhashu kha vha ḓo tou ri vha tshi tou dzhena vha tou ri nzantsi na ri ḓo vha vulela ṱhingo vha amba na vho minista hei hu na dzina ḽe vha fhiwa ḽoṱhe ndi soko funga ri ndi khou ri khou tea mulaedza khou iri ni pfi thilu vha nzantsi na pfi ntumbu suba the superman hapfi this is the boss lwa vhuṱanu ḽi ḓo swika ri quality ya ṋamusi a mara Ntumbu we hai vhathu we sorry ḽa vhuṱanu upfi ni songo tsha mufa mufa cameraman hai o vho tou hwelwa nga luimbo thi rabeli vhathu vhashu okay a tokomelwa thi livhuwa hapfi ḽa vhuṱanu ḽi ḓo swika ḽa vhuṱanu ṋamusi no kwatelani uri o ro minister oro ndi sa ḓivha zwithu mama raging suva the suva hu si kale ra ri khou bva Centurion ra ya ra vhuya zwino ro vhuya na minister eri ndira vha vha khou pfa nga mana ḓo hu tshi pfi vha kale vho weliwa nga mana yo wela vha kale a si zwone. Nṋe ndi khou vha ḓela na mana yo suvha mama raging khezwo ndi minister vho swika khevha vha ri ntombo I'm ready to do it kha vha ḓo pfa vha tshi khou dzhena u pfi mini yo. Yeah. This is an awesome show. Ri tonga ri concert. Angazi kuti ndikasitshela kuti nekuti mina ya ngalapha ilanga la namusanje ngitha kuti mina ayi ngiziswa kuti hey manje ngizelapha eze emgwaqweni. La ra Chizulu libula indri mzanzi na. Fhedzi namusi ro kandiwa vhana vha miyanga hey nṋe thi tsha ḓivha uri ndi nga thoma nda ri mini fhedzi ndi nga sokou uri minister vho ṱanganedziwa kha Ntombo Mapfura Online Radio. Yeah. Yeah, baba thetshelesi khe vhana vha khou nyaka uri vha vhona nthu. Ha ndo swika vhathetshelesi hafha fhethu ndi kale ndi khou ri ndi khou nyanga u swika hone. Yeah. Na ṅwananga a tshi ri u khou vhona ri roṱhe ri a i vhona zwino ya funiwa hafha zwino tsha ri i gai Ntumbu Pfura. Yeah. Zwino ndi tshi swika ṋamusi hafha ndi khou zwi vhona zwa uri hai a huna Ntumbu Pfura hafha ndi Ntumbu Ma Pfura. Zwi amba zwa uri vha khou zwi pfa Ma Pfura. Not Pfura, ri khou amba Ma Pfura online ri khou suvha na musuvi na musuvisi wa dzinyimbo na vhasuvisi vhone haningei vha thetshelesi. Ḽi a dzhuluka ntumbu hezwi ḽi tshi vhona vhathu vhane ya ndi vha khwine mara kha vha ḓo to mbudza ya he ya. Ndo ḽi ḓela na muṅwadzi. Ndi ḓo ḓela ḽi bula iri. Yeah, yeah. How's my head? Suva the cowboy. The cowboy is it me? The cowboy. What is mama raging here? Vha khou ḽi vhona ḽi a fanela. Yeah, ndo to sikwa ḽi tshi fana na muthu fana. Bebiwa ḽi ṱuwa u faneliwa. Ya ndi makha wa bola ḽa vhathu vha vhona zwori vhathu vha nga vho Dolly Parton na vho na vho TD Jakes khombo ri makha wa boy. Fhedzi zwi amba mini minister u ḓi wana havho vha fhano ṋamusi kha Ntombo Mapfura Online Radio? Ndi khou livhuwa u swika hafha kha Ntombo Mapfura Online Radio. Nṋe kha nṋe zwi zwi amba mafhungo manzhi. Ndi tshi dzhena hafha ndo to vhona uri hezwi zwithu zwi ndi tshilidzi tsha Mudzimu. Yeah. U thoma. Tsha vhuvhili nda wana uri hezwi zwithu Vhubvo vhungafhangafha, talente ngafhangafha. Talente, ndi khou dovholola, talente ngafhangafha. Hezwi a zwi nyagi uri vhathu vha tou rabela uri vha kone u vhona uri hu na talente hafha. That's right. Uri Mudzimu o vhea zwithu zwawe hafhanoni. That is why ndo ri u tamba luimbo lwo uri "Against All Odds". Hey. Ngori holuya luimbo, Makoleni, yeah. Hai, izwo zwo no zwi ḓowele hezwi. Songo shavha. O ḓo ri dzhuma. Hey. Ndo ri u tamba luimbo no pfi "Against All Odds" ngori holuya luimbo lu vha lu khou amba uri ro bebiwa ri vha u bvelela. Zwi amba zwa uri Ntumbu o bebiwa a wa u bvelela. A zwi na ndavha uri o bebiwa nga nnyi, a zwi na ndavha uri ndi ṅwana wa nnyi, a zwi na ndavha uri u bva gai, o bebiwa a wa u bvelela. Zwi amba zwa uri ene muṋe u tou decide uri ndi a bvelela kana thi bveleli na. Mara zwino takadza ndi zwa uri hezwi zwa upfhi Ntumbu Mapfura Online Radio yo thoma, this is a humble beginning. Zwi nkhumbudza nṋe ndi tshi thoma nga 2001, ndi khou imba tshifhinga tsha u rabela, ndi tshi ḓa mashoponi hafho na zwipikara zwi sa fani, ndi khou zama zwa zwo tou rali, ndi khou zama u ṱumekanya tshiṅwe tshipikara tshine a tshi fani na tshiṅwe na kumixara kune zwi khou tou babatedziwa. Ḽiṅwe ḓuvha wa ṱuwa zwi songo lila, mara ra sa give up u swikela zwino. Ndi tshi vhona uri ndi pfa unga ndi khou ḽora, ngori muthu u funa u ḽora. Zwo bva muloroni. Arali u songo vha na muloro, ho vha ḓo vha sina Ntumbu Mapfura Radio Online, ine ra khou amba uri online radio station ine ra vha khayo zwa zwino. Nṋe hezwi zwithu zwi ita uri ndi ofhe Mudzimu, ndi pfesese uri mathomo mangafhangafha o raliho. Hezwi zwithu zwi ya nngofhisa hezwi. Yeah, Mara zwi ita uri ndi fune Mudzimu, ndi ṱhonifhe Mudzimu, ndi pfesese uri no bebiwa ni wa bvelela, zwi sina ndavha uri ni bva gai, no bebiwa nga nnyi, profile yanu na background yanu na history yanu. Zwa uri vhathu vha ḓivha Ntumbu ufhio a zwi ambi hezwo, a zwi shumi tshithu. Zwino shuma ndi zwa uri Ntumbu zwa zwino ri khou amba Ntumbu Mapfura Online Radio Station ine yo thoma ito rali zwa zwino. Hoyu ha ngo thoma lindela hu tshi thoma ḓa studio tsho fhelelaho na zwithu, equipment yo fhelela. O thoma hanefha, ara a ḓa ḽiṅwe ḓuvha vhona sa lili, matshelo ha u ḓo dovha a vhuya. Zwi amba zwori na riṋe a ri ngo thoma ri khou tou thoma ra lindela u imba State Theatre ra wana hu na mavhone. Ri tshi imba hu sina na mavhone, hai, ro thoma fhasi fhasi, mara zwa zwino ro swika hune ra swika hone nga tshilidzi tsha Mudzimu, Minister na Suba the Superman, Ntumbu Mapfura Online Radio. Mara minister, ndi khou takala nga maanḓa vhathu vhashu. Kha vha ḓo to mbudza, ri tshi khou amba zwa murahu vha tshi thoma u imba, ri tshi khou sedza uri ndi mini tshithu tshine vha nga to amba vha ri Ntumbu u to amba ngo nṋe nda ndi sa believe, ngori ya zwine vha khou amba zwone ri thoma nga muloro no vha to amba vha ri Ntumbu hezwiḽa nda ndi sa vhi na believe zwa I can find myself be here, ndi mini zwine ngoho ngoho vha nga to amba uri ya hezwiḽa zwithu ndi zwone zwe zwa tshintsha nṋe, minister? Nṋe zwine zwa nkeepa going is the word of God, ndi ipfi ḽa Mudzimu. Ndi pfesesa zwithu zwine Pisalema 91 ya amba zwone uri he who dwells in the sacred place of the Most High shall remain stable and fixed under the shadow of the Almighty. O dzulaho vhudzumbamoni ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu ndi ene o lalaho murunzini wa mukona zwoṱhe, mukona zwoṱhe. Zwoṱhe. Zwi amba zwa uri wa vhuya wa dzula fhasi ha murunzi wa mukona Kona zwoṱhe, zwoṱhe. u ḓo kona zwoṱhe, a huna tshine tsha ḓo ima phanḓa. Ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe nyimele dzi ḓo ḓa dzine dza vha thivha dza ri hei a vha nga yi, a vha nga fhiri hafha, ra ri ri ḓo fhira hune ha pfi a u fhiriwi, ri a dzhena ra fhira. Ro vha vhona vha fhulufhedzea Murena, mara ra fhedza ra swika hanefha. Nda ri ndi hafha nda thoma nda ri ah, afha fhethu ndi nṋe ndi pfa unga ndi khou ḽora musi ndi tshi sedza hune nda khou bva hone, ndi tshi sedza hune nda bva hone, hune nda bva hone, hune nda ya hone, ndi vhona Ntumbu Mapfura Online yo no hula, yo no tou vha tshiimiswa tshihulu. Not hezwi zwine vha khou vhona zwone, hezwi zwi tou vha mathomo, ende zwi a vha khwine u vha tshipiḓa tsha mathomo. Nṋe ndi khou livhuwa u vha tshipiḓa tsha mathomo, ri tshi kha ḓi kona u tou sendela tsini vho Rayman na sofa. Heḽi sofa nṋe nda ndi tshi tou ḽi vhona ndi kule, ḽa motivator luṅwe, ende ndi ḽi funa luṅwe ḽi sofa ngori ḽi amba vhubvo. Mara ri tshi vho sala ri tshi vho ya kha masofa mahulu na madulo ono mona, ri khou sokou ri khou pfa vho mapfura fhedzi, ri khou pfa wa the swimming station. Ri ḓo vha ri tshi humbula ra ri ri bva hafhaḽa, zwino ri hafha. Mara kha zwoṱhe ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri u songo ri wo no ḽa, wo no fura, wa hangwa Mudzimu, ngori ndi ene o swikisa hafho hune wa bva hone. Nzanzuna maipfi avhuḓi nga maanḓa. Ndi nga ndi khou pfa muṅwe na muṅwe hafhaḽa zwino o no hwelwa, muṅwe na muṅwe o no vha nga nḓila ine a vha ngayo. Ndi zwavhuḓi nga maanḓa, vhathetshelesi vhashu. Ndi uri ndi khou zama out, nṋe ndi a ḓaḓa, thi tu vha muthu o tou ḓaḓa, ndi tou vha muthu ane ndi vha focused kha vhutshilo. Ndi a tama ḓuvha na ḓuvha, ndi a vhudza staff tshanga, ndi ri, "Hey, vhana Ni a ḓivha nṋe muloro wanga ndi uri vhaṅwe vhana vha bvelele, vhana vha tambulaho na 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 dzi situation dzine ra vhudza ma dzi video na musi hangei ni khou fhaṱiwa. Ndi uri ndi a humbulela vhaṅwe kha vha ḓo tou mbudza uri arali ri tshi khou amba ṋamusi vho ḓa vho shumisa paṱirolo yavho vha khou vha motive kha ntumbu vha khou vha motive na kha vhaṅwe vhathu vha re nnḓa sa vhathetshelesi a huna na tshine tsho badelwaho ndi mini tshithu tshine vha khou tou pfha uri ya that was my own passion that was me ndo takuwa ngazwo. Zwine zwa nṱuṱuwedza no amba zwiṅwe zwithu zwa uri ni a funa u ṱuṱuwedza vhathu ni a vhona tama u vhona vhaṅwe vhathu vha khou bvelela ane a vha ṱuṱuwedzo kha vhaṅwe na mudzimu u ḓo sedza zwawe arali ni tshi sedza zwa vhaṅwe uri kha vha bvelele ni khou vha tamela u bvelela zwi amba zwa mudzimu na ini u funa u funa u ṱhogomela zwaṋu uri na zwaṋu na zwone zwi bvelele hu songo vha no ima fhethu nthihi kha vhe na u bvelela Zwa uri zwa zwino ri sapotane ngauri zwa zwino ndo shumisa peṱirolo yanga a ndo ya ndi ḓo benefitha mini a zwi a si zwone a si yone vhutshilo a ri shumi ngo ralo zwa zwino nṋe nṋe muthu ane zwa zwino a nga imela a nga imela ntumbu hu tshipfi ntumbu o baiza o ita mini hoyo muthu ndi a thi mu pfesesi Ndi pfesesa muthu ane zwa zwino uri a tshi vhona uri hafhaḽa na talent hafhaḽai hezwiḽa zwithu hezwiḽa ngori nda ndi khou sedza ndo swika hafha uri a ni thomi na humbulela uri ni khou ṱoḓa u amba mini ndi uri ni tonga sa nṋe na nṋe ndi tshi ita luimbo thi thomi nda humbula uri ndi ḓo hu ḓo ndi to zwi fureimisa hani zwiṅwe na zwiṅwe zwine zwa sokou ḓa zwezwo zwi ita zwi ita luimbo so ndi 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 funa u vhona vhaṅwe vhathu vha tshi bvelela ngori ono funa u vhona vhaṅwe vhathu vha tshi bvelela mapakulile mutonda vhashai vhuthu hawe a vhugumi kha vha ḓo ḽi dovha ndi mapakulile mutonda vhashai vhuthu hawe ndi a lini na lini ndi zwi hone ndi luimbo lune lwa pfi give and it shall be given zwi amba zwori wa vhaḽa vho no khou fhaṱa nnḓu hangei hayani vho no khou nikela ndi zwone zwine lwo luimbo lwa amba zwone uri ndi mapakulile mutonda vhashai vhuthu hawe a vhugumi hezwi a tshi sumbedza vhuthu na mudzimu u ḓo mu sumbedza vhuthu hawe. Hei, ndi pfa ungari vhathetshelesi vhashu hanefho hune vha vha hone vha nga vha na mafhungo ane vha nga vha khou nyaga u amba vha nga vha na ṱhingo ei yo mbo ḓi dzhena sofani vha nga vha na zwine vha khou nyaga u amba zwone fhedzi ndi khou vha vulela ṱhingo dzavho hafho 072 90 19 831 vha ambe navho minista vho zwi pfa ndi 072 90 19 831 vha, vha, na album yone hafha ndi, ndi, ndi album hafha vha vha- vha- vha no nyaga u founa 072 90 19831 vha ambe vha ri ntumbu hayi khou nyaga u to amba na minister self muthetshelesi washu vha nga ḓi dzhena vha founa vha amba zwine nda zwi funa nga maanḓa ndi zwa uri mudzimu u funa muṅwe na muṅwe nga lufuno lwawe so ndi khou amba uri vha tshi khou ḓi thoma kha industry ya muzika minister ndi nnyi muthu we avha a tshi to pfha uri ya hoyunoni ndi ene we avha a tshi vha tika kana vho ḓi tori vha to aluwa ngo to ralo kha nḓowetshumo ya muzika zwo to ralo. Nṋe ndo thoma ndi sa ḓivhi tshithu ngori ndo thoma ndi tshi to imba kerekeni zwa uri hu a rekhodiwa nda sa zwi ḓivhi ngori zwo rekhoda ndo thoma nga 2001 nga album ino pfi tshifhinga tsha u rabela. Thetshelesi minister nzanzu na nda nda khezwo Nṋe ndi khou nyaga u tou livhuwa minista. ee khevho vha khou amba Nda Minista vho ai vho mbo ḓi tumuwa ho itea mini hafhanoni Kha ho itea mini zwi khou fadalala fhedzi mara ndi pfha unga ri ḓo vha ri tshi khou ḓi isa phanḓa minister hu na luṅwe luimbo hafhanoni ri ḓo vha ri tshi khou dzhia vha ḓo vha tshi khou ḓi sendela ndi zwi funa nga maanḓa ndi na mbudziso ine vhathetshelesi vhashu na vhone vha nga ḓi vha vha tshi khou nyaga u vhudzisa zwine vha khou vhudzisa zwone hanefho hune vha vha hone khomo tou pfha uri vhone vha nga ḓi tou founa kha 072 90 19831 hu na luṅwe luimbo eh, minister ro ri khou amba hafhaḽa nnḓa nda ri ndi lu funa nga maanḓa luṅwe luimbo lwo ri ndo liladza maṱo a thi lu hangwa lwo luimbo nda ndi kha ḓi tovha kuṅwana na kuṱukuṱuku lwo pfhi ndo liladza maṱo ndo liladza dzithavhani ho mpfarisaho u fariswa nga u bva muri mukona zwoṱhe vha kha ḓi humbula ya ndi nga tshimbila na nḓila dzoṱhe ndi nga si mu wane Oh. a no nga yesu a no nga yesu ai Holo luimbo ndi zwithu zwa kale wa Ya, ya, 2002 ya, ya, ndi uri zwine zwa ntakadza nga maanḓa nga holo luimbo kha vha ḓo lumbudza Arali hu tshi khou pfi vha humbula nga the late Oliver Mtukudzi vha vha humbula zwavhuḓi nga maanḓa vha khou ri o vha nṋe ndi funga uri kani vho vha hone role model yavho. Muthu we a ḓo ita uri music wa Wa the late Oliver Mtukudzi ḓivhee hafha Ṱhohoyanḓou ndi nṋe ndi nṋe we nda thoma u rengisa mizika heiḽa dzi CD dzedziḽa dzoṱhe hedziḽa ndi tshi ḓi rengisa hafhaḽa hu sathu vha na mvusuludzo hu sokou tou vha na hanefhaḽa hoṱhe hafhaḽa hu sokou tou vha fhethu ho dzula mara ra tshi vha ri khou rengisa ri sales house hafha ndi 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 uri kudzangalelo kana lutamo lwo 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 tama heiḽa sound lwo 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 developer hanefhaḽa. Vha vha khou nyanga u mbudza minister uri vhone vho bva vho rengisa CD vha ḓi tori taxini vha ḓi tori 10 rand CD. Nṋe ndo thoma kha cassette. A thi ngo thoma ndi kale ndi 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 kha nḓowetshumo ya muzika. Ndo thoma kha cassette heyi ine ya kata. Tsha sokou wi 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 wi. Ee nda kona u CD dzi tshi sala tshi ḓa dzo ḓi ngwana ndi mushumoni. Vha ndi uri ndi khou zama u ḓi vhudzisa vhathetshelesi vhashu uri havha vha ḓi sokou tou pfhi hoyunoni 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 u khou bora vha ri ndi zwikasethe ḓe zwezwi zwa zwi yone hezwo zwithu. Nga nga 2001 nga zwifhinga zwa zwi zwa zwi zwa zwikasete ee vhathu vha tshi to fhira na wana vha khou thivha na dzinḓevhe vha khou pfa ri khou vha rasela mhm. mara zwino takadza uri nṋe na mufumakadzi we nda mala o ḓi fhira hanefhaḽa a khou bva tshikoloni a tshi pfa ndi khou rasa mara sa zwi ḓivhi zwa ḽiṅwe ḓuvha u ḓo fhelela a wana kha vha ḓo mbudza zwo uri ndi khou amba uri hu na vhaṅwe vhathu vhane zwa zwino minister vho give up vho laṱa fulufhelo vha ri nṋe a ri tsha ḓo ite zwithu ngori we don't see a bright future kha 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 vha nga to vha vhudza uri mini kha uri hu na vhaṅwe vhathu vhane ri tshi khou sedza kha tshifhinga tsha zwino vhona vha na thangana dzavho mara ṋamusi vha ramuzika a ḓivhaleaho kha vha ḓo to mbudza zwori kha uḽa muthu ane murahu o neta a nga vha a na mpho mara a nga takuwa ri khou ḓi vha vhona vhathu vho no nga ri khou ḓi vha vhona vhaimbi vho ya ngo fhambana vhahulwane vho Benjamin Dube ri khou vha vhona vho Rebecca Malope ri khou vha vhona mara a vho ngo give vha nga ri mini ngei kha vhaṅwe vhathu vhane zwa zwino vha khou ri hai nṋe ri tsha vhona vhumatshelo kha riṋe vhana. Zwi bva zwi bva kha uri muthu u khou netisiwa nga mini ngori zwinetisi ndi zwinzhi ende a zwi nga a zwi nga litshi u vha hone na na riṋe ri tshi ḓa ri tshi ḓo imba riṋe ri tshi ḓo imba Nṋe ndi tshi ḓa ndo wana Vho Masevhe vha kha ḓi imba, Vho Rambuwani vha tshi kha ḓi imba, Vho Regis Mukumela vha tshi kha ḓi imba, the late Mamphogoro a tshi kha ḓi imba. Ndo wana vha khou imba mara zwi sa ambi zwori zwino netisa zwo vha zwi siho. Zwi amba zwori zwo ḓivha zwi hone. Na vho no khou tevhela murahu nga murahu hanga hanevha vhane zwa zwino hu na hafha hone nga maanḓa ra vhuya ra to amba Venḓa dzi upcoming dzoṱhe musicians vha, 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 nga maanḓa vha gospel ndi ḓo ambelesa vha gospel vha ya imba nga maanḓa vha ya kona nga maanḓa arali ri khou tamba sia ḽa vhukoni mara si uri vho dzhena kha industry ine a i na zwithu zwino nyamisa zwinyamisi zwi hone nṋe hu na luimbo lwe nda lu imba murahu hange lu no ri ni songo nyamiswa nga vhathu we a ni vhidza ha nyamisi ri thoma u nyama musi arali ri khou thoma u sedza luza focus uri vho vhidzwa nga nnyi hafha mafhungo ndi uri vho vhidzwa nga nnyi arali vho vhidzwa nga mudzimu mudzimu a nyamisi muthu mara arali vha bvisa focus vha thoma u sedza vhathu vhathu vha ḓo vha nyamisa ngori na ni radio mtumbo mapfura online a si vhathu vhoṱhe vhane vha i funa a si vhathu vhoṱhe vhane i pfesesa a si vhathu vhoṱhe vhane i appreciate zwino mara arali ni mtumbo a sedza kha vhathu u ḓo nyama mara arali mtumbo a dzula a ri Amba hezwiḽa zwe amba zwo, Ndo liladza maṱo anga dzithavhani, a mpfarisaho u ḓo bva ngafhi? U farisa nga a hu bvi kha vhathu, hu farisa hu hu hanga hu bva hu ha Yehova Musika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi. Ndi zwa zwino zwine zwine zwa Vha ḓivha zwo no takadza heinoni ndi khasho ya vhathu vhathuni vhathetshelesi vhashu ni a zwi ḓivha na vheiwe zwo ri a huna na muthu na muthihi ane anga ḓa ri ntumbu nṋe ndi khou ḓisa pride muṅwe na muṅwe u vha na story to tell zwino na vhona vha na story to tell vha nga founa Dzo luga ṱhingo 072 9019831 hey 072 9019831 vha ambe navho minister khevha vha hone a vha khou badela na peni just to say a word enda kha vha ṱoḓa u amba na riṋe tsiri ri khou vha ṱoḓa kha vha foune hafha um kha vha ḓo vhudza huna huna muthu ane vha nga to amba uri ya houḽa muthu ndo vhuya nda shuma naye sa tsumbo nṋe ndi tshi thoma u actor muthu ane nda tshi to mufunesa nga maanḓa ndi ndi bundu cause ro tshi actor ndo thoma nṋe ndo thoma ndi kuṱuku nga maanḓa ya ndi uri ndi muṅwe muthu ane vhutshiloni hanga he was very very motive Bundu ngori a vha tshi sumbedza talent yawe a ṱoḓa nga zwoṱhe na havhaḽa muna vho no pfhi vho Mamphodo he wa he ndi uri vho Mamphodo I I hell appreciate what you are doing ngori vha vha tshi kona u ṅwala tshiṱori ya vha tshi kona u ita zwithu zwine zwa vha zwa khwine uri ya ntumbu a vhe muacting a vhe nga heḓi so mara kha vha ḓo mbudza minister kha nḓowetshumo yavho ya zwa muzika wa gospel ndi nnyi muthu ane vha nga tori ya. Houḽa muthu ndo mu bvulela zwanḓa. A ri thome ri dzhie muṅwe muthetshelesi khoyu ri ya vhuya kha iyo mbudziso. Nzanzu na? Henda. Ah, ah. Ndaa. Ndi khou amba na vho minista. Hai, vha hone hanefha vha khou suvha. Vho minista, nṋe ndi khou livhuwa ṱhuṱhuwedzo e vha amba ṋamusi. Ndi khou pfa uri nga tsho tsha vhukomani yo fhaṱutshedza maanḓa nga u maanḓesa na u kanda vha ḓa vha vha funzedzana. Kha vha vho minista hu na mulaedza. Ndi funa vhuṅwe nga maanḓa nyimbo dzo vha vha songo ṱuwa u khou lila a si muloro. A si muloro. Ḽi tou vha ḓembe ḽe vha ita. Amen. Ndi khou livhuwesa vho minista. Hallelujah. Khezwo ndi khou dzhia muṅwe muthetshelesi khoyu. Valley and the Vallings. Nzanzu na? Nzanzu na Valley. Khe vha minister ambani navho. Ndi madekwana. Nda we Valley the Valley. Yebo. Mushumo wa vhuḓi na muzika wa une vha ri ṋea wone wa dovha hafhu u khou ri ṱuṱuwedza kha ri livhuwa. Ri khou livhuwesa. Tshithu tshilidzi fhedzi. Ah, ndi zwone. Amen. Khezwo vha nga fona muthetshelesi 072 9019831 072 9019831 minister call muthetshelesi dzanzu na henza kha vha ambele nṱha vha muyani muthetshelesi afho na muthu na we au khazwo na vhone vha nga founa eh, vha tshi khou ḓi founa vhathetshelesi ndi 0729019831 vha ambe na vho minista ya na musi ṱhingo dzi khou khatha luṅwe a lushayi uri kandi dzi khou tou vhona uri ndi zwithu zwavhuḓi kana ndi maḓembe. Zwo luga na Noaxe o ri a tshi khou ita gungwa vha mu sasaladza vha ri a zwine a khou ita ndi u tamba fhedzi mara gungwa kheḽi kha vha dzhene khaḽo Ntumbu Mapfura Online Radio. Ndi na iṅwe mbudziso hafhanoni vho ḓi sokou tou guda u imba kana zwo vha zwi Nzanzu na? Madekwana. Avhuḓi. Nṋe ndi hone vha khou amba na amba ndi khou humbela u amba na minister. Minister o thetshelesa. Hai nṋe nda khou ṱoḓa u tou livhuwa album yavho ngoho ye vha i bvisa ndi iri kha zwifhinga zwithu uri zwoṱhe zwine vha khou zwi bvisa ndi maḓembe vha ita kha vhutshilo hanga. Nga heyi album ndi pfa ndi tshi livhuwa nga maanḓa mudzimu vho kona u vha shumisa uri vha kone u kwama dzimbilu dzashu na uri khwaṱhisa. Amen. Hai ndo livhuwa zwavhuḓi. Hai ro livhuwesa. Khazwo ri khou livhuwa nga maanḓa my sister ya hei vhathetshelesi vhashuni vhathu vhona vha na zwiṱori zwine vha nga zwi ṱalutshedza ya arali u tshi khou tou biko sonda ri vha ri khou mamaredzha ri vha ri khou mamaredzha ndi soko pfesesa uri ndi zwithu zwavhuḓi nga maanḓa vhathu vhoṱhe na ndi pfha ungari na vhaṅwe dzi young artist hangei nnḓa vhane vha imba gospel vha nga vha khou thetshelesa vha khou zwi vhona vha na mafhungo mara thetshelesi khou nzanzu na Mtsa, mtsanzu na? Mtsanzu na? Mama Rojani khe vha minister. Eh, o minister wa gai? Kha ri suvhe. Eh, wo ḓakada wa khou manda mulafho kha mivhili. Eh, wo thetshelesa. Eh, hai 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 hai, ṋamusi vha khou ṱuwa o minister ri uri ri livhuwa badi na program yawe ya ṋamusi. Hai ri khou livhuwa mani. Ri khou livhuwesa. Ya, wa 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 vho ri tonda vhukuma. Hai ri a livhuwa. Okay, okay. A ri suvhe. Ri khou suvha ya vhathu ṋamusi vho takala nga maanḓa khou iṅwe muthetshelesi khoyu. Nzanzu na? Nzanzu na? Yebo. Amene. Ha ro takala ri vhudzisa. Yo, wena. A nṋe thi tsha amba zwino. Takala kumba mana minister. Na minister khoyu khou thetshelesa hanefha. Eh minister wa songo amba uri vho fhaṱutshedza khashu. Vha amba u i rabelela. Eh u i fhaṱutshedza minister. Ah, ndi una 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 ramabindu eh ane a nga to bva khou phakhela zwiḽiwa a a a hangwa u u dzudzanya zwithu uri ndi tshi ṱuwa zwoṱhe ndi tshi swika fhethu ndi a ndi swike ndo fara zwithu zwoṱhe dzi swigiri na mini zwoṱhe zwi funa u bva zwo fhelela. Zwino na hanefha ri ḓo sia a huna a huna mufunzi ono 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 ya a khou swika tshiṱitshini a si a si a sokou bva a ṱuwa a tshi nga ḓivhi zwe a vhidzelwa zwone u funa u sia thabelo. Ha khezwo minister. Mhm. Nda ya nḓuni. Mama Rwejing vha ḓe vha thetshelesi 072 9019 831 vha ri khevha khevha ndzadzu na Ndzanzura Khevha minister minister Yenza ḽo kovhela a ri suvhe a ri khou suvha ri khou suvha a ri to livhuwa muzika wavhuḓi une vha ri fha tshifhinga tshoṱhe ngoho Nṋe ri khou livhuwa ya u fhambana matshilo ashu Muzika ra vhone vha siho Nda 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 ndzanzura Ntsa minister muṅwe muthetshelesi khoyu kha on Henda Ndzanzuna Hello, hello. Ee vho ṱanganedzwa muthetshelesi Ndo livhuwa vha khou vha na mudzo wa Lereni ane a si mukwewe. Yowe U tou vhudza vha minista uri ha ri khou ṱuwa. Eh a ri a ri a ri suving station Ya, ri khou ṱuwa ri khou livhuwa badi ministry ri khou livhuwa ṱhuṱhuwedzo nga ipfi. Hai, ro livhuwa nga maanḓa. Amen. Ri khou livhuwa program. Au kesho ka kone vha nga Vha khou maanḓa. zwi- Hai, na- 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 vha khou- vha khou to- vha khou to confirma uri hu khou tea u vha na mbekanyamushumo ya ya u suvha holy suving Oh, yeah holy suving Holy suving, mapakulele suving. yeah ai Ui. Jimmy ah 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 dzi producer namusi ai ai u khou itea mini ah network of khou itea mini wo ṱuwa muḓagasi okay Ndi, minister ya vha mu vhona ntumbu u tshi kha ḓi vha muswa ndi mutukana ane u vha kha ḓi vha kha zwinzhi zwine u vha khou pfukha khazwo ndi zwone zwo pfhi muṋe muthu a u I mean muṋe a u ḓi sumbi mara vha nga ri mini kha ngeletshedzo vha khou zwi vhona na South Africa ḓi tovha vhaswa uri na vhone vha swike hafha vho ḓi pfukha kha zwikhukhulisi zwinzhi khou to amba uri vha tshi khou vha vhona vha hone vhathu vhane vha khou shuma behind the scene vho khotsi a junior vho murito vhathu vhanzhi vha khou shuma mara vha tshi khou to sedza khasho ya ntumbu vhone vha nga ri mini ndi khou amba uri vha nga ri mini kha kha production U bvelela ha tshiṱitshi a a a a ri a u kaliwi nga uri vhathu vha khou shuma vha dzanda ḽa khoni ri kala nga uri zwine vha khou shuma zwone zwi khou kona u swika vhathuni na ende ri dovha ra kala nga uri arali vha tshi kona uri nga equipment ine nda khou i vhona nṋe ndi a ḓivha nyana vho zwithu arali hezwi zwi tshi kona uri vha swikelele ḽifhasi ngori thi rina vha khou hashela vhavenḓa arali zwi tshi ita uri vha swikelele ḽifhasi zwino zwi amba zwori nṋe zwa zwino ndi vha kona u vha rate sa vha kha level heyi uri vha khou wana 10 out of 10 vha kha heyi level ngori arali ni ra lindela vha tshi thoma vha vha na a fully furnished studio ra kona u vha rate ra ra zwino ni a wana 10 out of 10 then we are wrong ngauri na muthu ane zwa zwino a pfesesi u ḓa hafha ngori u vha khou pfesesa then ha khou understand so nṋe so zwa zwino ndi khou ndi khou amba uri 10 out of 10 no fara nḓila yone Yeah. no fara nḓila yone ende ende lingedzani u sedza uri tshifhinga tshoṱhe ni songo lwela uri no dzula Yeah. Ni ṱoḓe u takadzana sedzanisani nga maanḓa side dzine na vhona uri hedzi side ndi dzone dzine ra nga dzi ḓi criticizeni ngori ndi zwone zwine zwa ḓo ita uri ni dzule ni khou wana 10 out of 10 Minister kha vha vhande zwanḓa ri vhona zwa uri vha khou vhanda mini. Khou vhanda mini? Hu na milaedza ya 1000 zwino Oh. 1000 Wow. Yeah, so zwi amba uri we are going there. So I think it's a marvelous. Na Ntumbula, minister, I'm good in speaking English. And I love your English. Yeah, you know, not always speak English like I never before. And I keep on Englishing. But what I can say, sa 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 Ntumbu Mapfura Online Radio kana sa Mfara Bono wa hi radio, what I can say, na muranga phanḓa, ra ri tshi amba uri vhathu kha vha donate, kha vha ite mini, but people are just supporting. Now what I can say is uri without no ashame. Nṋe ndi khou livha nga nda ndi tshi aḓela muḓini, like vho zwi vhona na vhone. Ah, ndi zwo- ndi zwo- Muritho o ri ḓi fhaṱela nnḓu, this is something. Nda kwamea. Yeah. Na nṋe ndi ḓo dovha nda vhuya mara nṋe department yanga a si ya nnḓu. Nṋe ndi kona u vhonesa hezwi. Yeah. Ee, ndi kona u vhona zwezwi zwino ndi ḓo dovha nda vhuya ngori thi ngo to ḓa ndo ḓo ḓo ṱolela. Yeah. Na nṋe ndi party ya radio eh. Yeah, what I like about Hu tou vhori bodo yanga ṋamusi a iho. Muthetshelesi khoi. Ee, nzanzuna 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 vho ṱanganedza muthetshelesi. Ee, nzanzuna. A ri suvhe with the suvas. Ndi khou suvha, ndi khou tou vhona minista vho swika hafha zwino. Minista vho swika vhana vho dzula hafhanoni kha sofa ḽe vha vha to ḽi vhona vha kule ende zwa zwino a vha tsha nyaga u ṱuwa vha khou nyaga u dzula vha kha keep on suving and Nṋe ndi khou ri kha minista ndi khou ri hai ndi bvaunga. Ndi khou ḽora. Ndi khou ḽora. Musi ndi tshi sedza zwe murena vha itela ntumbu ah vhone. Ri khou suvha na vhone minista vho ṱangana na Shalom nga Soweto. Ayaya, ah vha Soweto a vha dzule zwavhuḓi. Stay safe and keep the social distancing but vha songo hangwa vha ṱuwe sa kha kule vha vho hangwa vha vho ita na spiritual distancing it won't work. Ya vha rabele vha ra yo gogo ni ṱoḓa. A ri ita ngo ralo, ri ita ngo ralo, kha suvhe. Ameni. Dzadzina. Dzadzina. Ndo takalela hafhaḽa minister vha tshi ri hu khou tou vha na holy ipfi holy holy mini holy suving holy suving holy suving yeah. Maybe ṱhamusi u ḓo vhona muṅwe muthe au ei maybe u ḓo vhona muṅwe muthetshelesi hafhanoni ane a khou ri a tovuwe hapfi okay ndi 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 valley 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 amen ra vha khou mamaredza apfi ya all the way from heaven with Job and Abraham apfi Ntumbulesha we're together apfi minister Dagada may the Lord increase you. Increase with what? May the Lord increase the studio. Yeah, that's very fantastic. Ari, thank you for the word of encouragement. Okay, then Bridget Kumbelo, she said, God bless our food before we eat. Wow. Nene ndi thabelo. Yeah, that's Thabelo i kaliwa ngori ya vha ndapfu kana ya vha pfufhi kana ndi ya vhuswa. Yeah, and the other message is coming from Fulupelo Ramarumo. She said, Amen, my favorite track against all the odds. What is odds? Ndi uri ndi muthu o no khou phuletshedza ho thivhiwa. Huna maganzha ane a tonga ane ndi o khia hele zwa zwino ane. Wow. Zwi amba zwo ndi zwithu zwine a ni nga si kone u zwi vula. A zwi ṱoḓi ini mara ni khou phuletshedza hu sa phuletshedzei. That's right. Studio tshi khou thoma hu sa thomei. Muthetshelesi khoyu. Nzanzula. Kha ri suvhe, a ri suvhe, a ri suvhe muthetshelesi. Nzanzuna vho ṱanganedziwa hafha kha The Holy Suving with the Holy Suvas. Hey, kha vha ambe. Oh, network muḓagasi wo ṱuwa thi. Asia na network. A ri tshe muthetshelesi khoyu. Eish. Nzanzuna. Nzakwe. Ai, panoni. Ya ya vha kha ḓi amba fha minister zwino. Okay, ra ri kha ḓi vha na mulaedza thi. Ya, hapfi my name is Phuthelo Khatleko Mukhali are very true minister. Ari ndi pfi nṋe Makongoni Poppy Bridget moving from ordinary ari to extraordinary. Kha khombo vhaleli tshi tshikhuwa. Moving from ordinary ndi u bva kha zwithu zwo ḓoweleaho to extraordinary wa phuletshedza kha zwi songo ḓoweleaho. Ende songo ḓoweleaho ndi musi u tshi ḓiwana u tshi khou tou ḓi dzulela hanefha mahayani mara wa vha na zwithu zwine zwa pfi ntumbu mapfura online. Okay, muṅwe muthetshelesi khae. Nzanzuna. Ah, vha na ntumbu na minister vho ṱanganedziwa hafha kha the suving. Ah, minister uri ndi pfanga ndi khou ḽora hafha ndi tshi dzhena hafha kha ntumbu mapfura online. Amen. Amen. Hallelujah. Nza. Nza. Vha gai makhulu alelwani? Mthetshelesi. Makovhela. Ndi madekwe na makhethwa. Vha ndi makhulu alelwani. Ai, makhulu. Minista. Ai. Kha vha ambe makhulu alelwani. Minista vho pfani. Khethwa khethwa. Vha ndi khou ṱoḓa uri ndi khou livhuwa maipfi a ṱuṱuwedzo kha muḓuhulu Ntumbu vhathu. Muḓuhulu Ntumbu vhathu. Ai. Ri khou mu vhudza uri mbilelo ndi dza mini Ntumbu, a songo vhilela uri u ḓo ḽani, u ḓo pfukani, u ḓo lidza mini ngauri radio takutshedza. Yo takutshedza ende zwa vhukuma nṋe ri khou livhuwa vho kona u Ende ahuna ahuna ndi zwone ahuna radio takutshedza ahuna no ḓo i thivha na vhaloi vhoṱhe naho vha to imedzana na Saṱhane ene muṋe vha nga si i thivhe. Haleluya. Haleluya minista vho mpanga muyani vha dovhe vha ḓe vha dale. Haleluya. Ai, ai. Hey, makhulu alelwani vho takala. Ndo takala ri ṋamusi ndo takalesa Kha vha minista. ḓo vhona na makhulu vho takala vha thoma vha pembela. Ai, ayo we. Ndi khou livhuwa vhuṅwe vhuḓifana vhugene ngeyo. Ameni. Minister, ndi makhulu alelwani. Makhulu alelwani a ri khou livhuwesa. Hey, khasho ya vhathu vhathuni. Khe u thetshelesi. Mthetshelesi vho ṱanganedzwa kha The Suving. Nzanzuna. Minister Mfano o to swika hanefha kha The Suving sofa. Hallelujah. Kha vha pfa, kha vha pfa iko khatha hafho ehe. Oh ya ri khou livhuwa, ri khou livhuwa tshilidzi tsha Mudzimu. Minister, a ri thome ra khona hafha. Livhuwa nga maanḓa, livhuwa thi zwino minister vha ita vha tshi awedza. Ri khou thoma olu luimbo. Ndi pfa unga ndi khou ḽora. Olu luimbo vha vho vhona mini afha fhethu minister? Gai. Hafha khou amba uri holu luimbo lu na mafhungo ndi a zwi Lufhio ḓivha. luimbo lu? Kholu a si muloro. A si muloro. It's not a dream. Holu luimbo, ai, a luimbo lu. Holu luimbo lwo ḓa ndi khou reila, ndi khou fhira ngovhela. Ndi khou fhira ngovhela nga rengo. Ndi pfa unga ndi khou ḽora musi ndi tshi sedza zwe vha nyitela. Ei, hetshi tshithu tshi ita tshi tou ri pfa uri tshi Ono ri dzhuma, ono ri ṱaḓulu. Tshi khou ita the dzhuming, the dzhuming is not good. Luimbo holu, lu is a prophetic song. Okay. Ngori lu prophesya zwithu zwi sathu vha hone. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba uri no eye has seen, no ear has heard, no mind has imagined Wow. what the good Lord has prepared for those who love him. Zwino nṋe ndi a ḓivhudza nda ri muthu kha prophesye, kha ambe tshithu tshi sathu vha hone. Vha songo thoma vha lindela tshiṱitshi tshi tshi vha hone vha kone uri now I prophesy Ntumbu radio online. No, kha vha prophesy vha sathu zwi vhona. Nṋe ndo imba uri ndi pfa unga ndi khou ḽora musi ndi tshi sedza, mara luimbo holu lu bva kha Psalm 126. Nyimbo dzine nṋe nda imba dzone dzi vha dzi khou tou bva kha ipfi ḽa Mudzimu. Zwine zwa vha zwi khou amba uri hafho kha tsho script avho vha khou sumbedziwa uri- Mthetshelesi khou u Johannesburg. Ah, hoyu kha dzhene, hoyu. Ntsatsu na? Nza. Ore Ntumbu. Ri khou mama rweja khe vha minister we. Ah, ri mama rweja, ri mama rweja. Ntumbu le ganta ka tsha vhukoma. Yeah. Ganta ka tsha vhukoma na musi ri kha shoni. Yeah. Minister, vha ri vhili fhedzi na. Minister o vuwa nga nḓila khethwa. Ah, nda nṋe ro takala, but minister, nṋe ndi khou tou, ndi uri ndi tshi tou humbula miṅwahani ya kale, ndi tshi khou ḓi vha ḓi tou vha khou tou kanda, vha kha ḓi tou performa, na Rofhiwa hangei tshidimini, vha tshi ḓa vha tshi mu hwala, vha tshi imba nae. Ndi khaladzi yanga uḽa ndi kona u vhori hei. Ah, mara vha ri Rofhiwa a vha ambelele vhathu vha ḽi ḓivha ngori kha Rofhiwa zwino na Rofhiwa. Rofhiwa darling. Rofhiwa zwino vha ri darling ha havha vhaṱuku vho bebiwa zwino vha ḓo mu ḓivha. Rofhiwa darling muthu ndi muthu ndo re minister vha vha tshi vha tshi imbesa nae nṋe ndi tshi kha ḓi tou vha muṱuku. Nda mu dzhia nda mu isa na worship house hangei a imba dziṅwe dzi project dza murahu. Exactly. Ndi zwone hezwo. Ndi khou tou amba vho pfukaho zwanḓani zwavho so na ntumbu ndi muṅwe wa muthu ane a ḓo pfuka zwanḓani zwawe na nṋe. Ndi to sa ḓivha zwa uri ndi to sa ḓivha zwa ndi tshi thoma u imba ntumbu vho no bebiwana hezwo a nṋe thi na vhuṱanzi. Ndi amba. Ni kona mini ndi khou vha vhudza. Ndo thoma u imba nga 1997. Vha ḓivha lulimbo lwa ri ndo liladza maṱo holuya lune ndo Lwo recordwa nga 2002. Okay, yeah, 2002 I was doing grade 3. Okay. Nda ka mutshipisi hafhaḽa. Ah, o vhono bebiwa. Lulimbo lwa yeah, nda khou ita grade 3. Nda ndi tshi lu funa nga maanḓa luya luimbo. Ndi lwa ndo thoma to ḓivha nga ra tshi tou mianga vha tshi to ṅwana like nda tshi funa mianga vha vha tshi dzula khou imba hafhaḽa kerekeni ya Nazarene. Zwino vha khou zwi vhona zwi amba zwori nṋe ndi tshi imba ndo imbela miawe zwi amba zwori miawe vho vha masesi vhane ndo vha imbela. Yeah, yeah, yeah. Mama Reggie. Suba the suba man. Vhaimbi vha hayani ṋamusi vha Tshivenḓa ndo na muzika wa vhewe a ri fareleni ri fare ri ḓo ṱuwa nga muimbi muthihi wa Muvenḓa ṋamusi mara zwi ḓo ita ya ri ḓo yo tshaya be zwino zwi that's why ndi khou amba uri a u vhe na the holy suving ko mutendele nda ndi vhusiku zwino. Minister kha ambiwe nae. Minister khoyo. Minister. Nda nzanzu na. Nṋe ndi khou tou dzhena nga khoḓa muzika wavho uri ita vhathu sa Vhavenḓa. Nṋe ndi khou livhuwesa. Ende ri khou thoma ṋamusi papa ndi khou lora ndi papa na muḓivhalea. Vha ḓo pfha vha khou lora. Ndi ḓo vhona ndi khou lora na nṋe ndi ḓo edela khofhe. Nṋe na nṋe ndi khou pfha ndi tshi nga ndi khou lora ndi tsini na sofa ḽe nda vha ndi to ḽi vhona ndi kule. Zwe vha nyitela murena mathina ndi dembe. Ndi zwihulwane. Ai. Amen. Ri tshaise na ndi muthetshelesi ri tshaise. Au, as all night prayer hey. Ah, as dini zwe zwino ri khou ita holy suving all night prayer. Hey. Hey, tsanzuna. Nda, magege vha thetshelesi vho ḓala. Enda. Minister. Minister khoyo. Ri khou livhuwa. Na zwanga. Ro ḓekela ṱafula. Minister. CD ro khou vhona. CD A K K K ndo ḓa nayo. Murahu hangei nga nṱha na lockdown ro vha ri khou to ro ri kona u release kha online kha iTunes na Google Play na YouTube na Deezer na Spotify. Mara dzi copy ndo dzi ḓisa zwino hafha Thohoyandou Cash Crusaders kha vhane vha Vhavenḓa. Thohoyandou Cash Crusaders. Nga Monday ri ḓo kona u amba uri dzi khou ya gai mara dzi ḓo fheledza dzo swika na music ya kha vhane vha khou tou nyaga hard copy ngori hezwi zwa hard copy ri a zwi funa nyana u fara gwangwa. Ndi khou amba zwone uri vha tshikhuwani u bva nga Monday ri ḓo ḓivhadza uri dzi khou wanala gai mara maponya a ndi to sa ḓivha zwa uri vha re tshikhuwani around Soweto maponya ndi ḓa zwona maponya music ndi hone hone dza khou ya hone na music dzi khou ya hone u bva dzi vhege dzi ḓaho. Minister kha vha dzango na Jamestown dzi wanale. Na gai? Nga hafha Jamestown. Vha khou zwi vhona zwino vho zwi ita uri zwi vhe simple vho amba uri Jamestown a ri ḓo suvha ri khou dzhena Jamestown. Nzanzuna. Nzanzuna. Ya minister vha ḓo zwo ri tho to ntakadza nga i radio thi. He radio i khou swika kule. Kulesa. Ende i a leludzela vhathetshelesi uri vha dzhene. Kha ri ḓo pfi hoyu upfi South Africa. Ntsantsu na South Africa. Henda. Enda South Africa. Nda. Vha ri mini? A ri khou vha pfa zwavhuḓi. Tshikhuwani. Oh, tshikhuwani. Vha khou amba dzikhophi. Ee, ndi khou amba uri u bva nga Monday vha vha tsheka kha kha Facebook yanga page ya Minister Lufuno Ḓagaḓa vha ḓo kona u vhona ho ṅwaliwa upfhi eh, zwa zwino dzi khou wanala gai kha vhane vhathu vha kha vhathu vhane vha vha tshikhuwani. Hezwiḽa zwo zwine vha tou laedzela muthu uri khou vha rengela Venḓa hai. Ho muzika wa wa Minister Lufuno Ḓagaḓa a si uḽa no pfi u wanala Venḓa, a si wa regional, a si wa national, ndi wa international u tou fana na Ntumbu Mapfura online i international. Yeah. Eh, Oh, iya, ya no ri no ri tsho no takadza ri ḓo dovha ra ra zwi vhea na kha page ya ya Ntumbu Mapfura Vha khezwo vha khou zwi vhona vha ḓo zwi wana na kha Na kha na kha page ya Ntumbu Mapfura. Ya eh ya vhathetshelesi vha khou funa ra ri khou nyaga u ya luimboni hafha. Vha ri thivha man. Eh, vha ri thivha man. Eh, Mara ri na luimbo hafhanoni vha- vha vha- vhathetshelesi vhashu. Hey ya hey na musi ro amba zwavhuḓi. Ndi kwanga ndi khou lora na abe hezwi zwithu zwi vha zwi khou amba zwithu zwinzhi. Eh oh u tshi sedza nnḓu eneiḽa yo kwashiwaho u tshi vhona tshidina na semende Yeah. a zwi ita uri ni pfhe unga ni khou lora. Hey hey ya ya hey hezwiḽa zwithu Ngori hezwi ni ni khou ni khou ḓivhudzisa uri eh, izwi zwithu zwi khou itea kha nṋe. ya Eh wa background enei vha vha to zwo zwo no takadza nga maanḓa eh nda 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 ndo vhona miyanga vha ri ṅwananga inwi ni khou onda nda ri nṋe ndo ndo khwaṱha so vha ri hai ni khou onda vha ḓo zwo ri vha khou vhona mini nṋe nda songo zwi lavhelela hezwo zwithu habe u fhaṱelwa nnḓu zwi fhira u tou fhiwa goloi zwi fhira u tou fhiwa tshithu ndi uri hu tshi ḓa mvula ndi ḽa zwine habe hezwiḽa ndi asset a ri khou amba nga nga movable zwo reila hezwiḽa zwithu dzi value zwi hafhaḽa zwi khou amba vhutshilo uri na na lushaka future generation na na vhananga. munna na munna munna u naka nga mini mathina munna naka nga muḓi Hey, hey, yeah so that's what I'm dreaming of hey a ri ye luimboni ri tsha luimboni ri khou vhuya ra ra onesana sa vhuanga so ri kha ḓi vha navho eh vhana vha unique me vha hone vho itiwa mavhu Hai, mara vho ni zama man abe ndi khou ni sedza Ah, nda ndo vhona vha uri- vhudzi. Ah, unique blind man. ya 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 yone vhathu vhashu ya kona u design Ah, vhe vha vho ntumbu vha zwipotso zwo nonga mbodza yeya mabampune ayanoni hu na mabampune vha ḓo zwo mabampune ndi mini minista ndi mabathanati muṅwe na muṅwe Oh, zwibathanati. ya vhe vha vhononga vho ntumbu ya vhone Ah, ya, ya, unique me. khombo vha ambara zwone Ah, ndi matshelo blind. kho tombela muṅwe na muṅwe na khou ri ntumbu we ya ndi khou ni bvisa lunch Oh, matshelo na tshikipa ya khombo bvisiwa lunch Na mask. Yeah, na mask Eh. okay Ah, unique ni khou zwi ita mukadzi ndi wa makhawa boy a a a, a minister khombo to bviswa lunch matshelo ndo renga unique me ya ndi uri zwo no takadza ndi zwori vhathu vhashu vha appreciate zwithu zwavhuḓi ndi uri u sasaladza zwithu a zwi ri vhuyedzi tshithu ndi ngazwo sometimes we can say we cannot prosper have a competition. I used to tell people that now if you have a competition, it's gonna make you have a different life. Vhathetshelesi ndi khou humbelela ntumbu uri a tou bvisiwa a isiwe hafho kha dzi restaurant Nda. vha ḓivha a khou a khou tou vhuya hafha o ḽa na dzi vege na zwiḽa zwiṅwe o ḽiswa vho spare hanefha Ah, vha ḓo pfa nga uri the suva Uri a huna muthu the suving a kha vha ḓo tou ri muthu muthu a tou funa afho mwana a ri to ndi tou bva a vha ḓo ri vha Ah, muthu muthihi Ah, U khou- minista u khou humbela hafha ndi khou mu humbelela uri kha vha ḓo founa afho vha ambe uri hai arali na musi vha khou ri a zwi nga konadzei kha vha tou posela thi akhaunthu vha i ḓivha vha ri heyo ndi ya Ah, uri before you suba Eh. you eat 072 90 19831 ri khou tou humbela u tou bvisa ya i vha ndi nga ndi khou ri vha fuko knife Eh. Hu funa dzi procedure dza hone. Eh, Vhaḽa vho itaho maths na na science. kufarele uri Left, right. Foko ya gai. Afha Venḓa hu Knife tovha ya gai. afha Venḓa hu tovha hu sina muthu ane a khou tou ri ntumbu I want to take you out. This is good. This is great. Man. Mara unique me na yone a i ngo fhedza. Eh, A i ngo to ni ambadza fhedzi. Yeah. Ndi yone ine tonga i tshi khou to dzhena na ini kha restaurant. Yeah, ro Zwi diela. nga vha simple, zwi ḓo vhoniwa simple. Yeah, no vho posa ndumbu. Abe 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 vhasa vha unique Eh. ndi vho mapakulile. Okay. Eh, wo pakuliwa, pakuliwa. Yeah. Eh, Zwavhuḓi nga maanḓa. pakuling suving. Oh, unomthetshelesi khoyu. Hayi, Ah, unomthetshelesi. Hayi, okunye komvisa uyu. Hayi. Okay, endra 0729019831. Ah, vha vho no tora ntumbu ri khou nyaka to ni bvisa vho. Eh vhana vhashu ndi to diela vho ndi to rwa nga fork and knife ife. Thamusi u thamusi u ḓo ḓa u ḓo sokou. Eh, hu na phaṱhutshedzo na hanefho. Wo Eh, to wo to eh. mulisa fhedzi. Yeah, ndi Uri a tshi ḓa mushumoni Oh, hafha. iyo. Oh, Eh. vha lwa musi vha ri ri ḓo ni bvisa out. Eh, hai. Ya, lwa musi. Hai, no, ya, eh, vha musi. Arabisa. Vha musi shango. Vhane vha shango avha. Eh, eh. Nṋe ndo to vha vhona from a distance. Ri, Eh, vha musi. Lwa musi. Eh, u tonga wa swika khavho ndi havhaḽa hune wa nga mbo ḓi compose luimbo hanefho. Ya, ya, vha lwa musi. Ya, a ri ṱuwe, a ri ṱuwe. Ai, vha vha shango ri nga ri nga ṱoḓa vha lwa musi vha ri hai. Holu luimbo ndi a lu funa holu. Holu, kolu, a si miloro. Kha vha lu playa. Ndi pfa unga ndi khou suvha. Kha vha ite play. Ai. Play goshi. Nga ile ḽihululu. Ri ḓo nga PS. Ndi khou DJ-a man. Yeah. Eh, man. Subi. Dzina Mara mara zwi ḓivha ndi tshi tou tshi nyana. Ra vhuya na stop, ra vhuya na stop. Oh, yeah. Ai, subi! Andipanga ndikolora bendichiseza shemanyite benditopaunga ndikolora ndichisenza endapira hone unendava hone ndichisenza endapira hone unendava hone unera yahone hey! Sevanite, hey, Sevanite, ah, hallelujah. on digital stores platforms. Wow. Yeah, this is was an awesome. Ndi uri ndi khou namba nda vala show. Vhathu havhaḽa vhe vha rumela mizika ndi khou tou humbela God bless you. I love you. Yeah, kha u ḓo fara vha ḓo ri mbudza minister. How do you feel when you are performing with the big stone? Original Ntumbu Mapfura. This represents the Lord Jesus, who is my rock and my salvation. Kha vha ḓo tou pfa tshikhuwa tshavhuḓi nga maanḓa tsho nakaho tshi si na mavhende ngori this is khuwa you speak is got mavhende. That's why those people who speak English, when you say thank you, they say thank you. There are people like that. So fhedzi mara minister ndi ḓo namba nda ndi khou vhidza havha vhana vha Unique Me, nda vha vhidza na havha vhaṱhanga vho itaho dzi lights hafhanoni, nda vha ri khou namba ri khou fara navho khathihi nga u tou ralo vha tshi khou ḓo ri onesa ri navho hanefha vha ḓo vha khou quarantine. Fhedzi nda zwi funga ri na ya vha musi na vhone vha hone vha khou ri vha ḓo ri bvisa out ndi vhone vha vha khou ri bvisela vha ndi vha bvise avho quality ya dzi camera vha ri vha ḓo ḓisa ri khou livhuwa nga maanḓa. Fhedzi ndi tshifhinga tsho ri ṋamusi ri mbo ḓi ri vha Unique Me na na GM. Okay. Goodness. Goodness. A thi na net kone tshikhuwa. Goodness event. Ndi Goodness event nga u tou ralo. Heyi ya ṋamusi lwa musi a i khou ṱoḓa u ṱuwela kule ṋamusi iyo ya ende nda to hangwa mani heyi vha ḓivha vhoṱhe vhaimbi na vhone vha ḓo vha khou wela khavho. Zwino muzika wavho u ḓo vha wo leluwa nga maanḓa, vha mbo ḓi dzhena kha www.ntumbumapfuraonlineradio.com ndi uri ṅwana vha mbo ḓi dzhia muzika wavho vha u isa nga ngei na vhaṅwe uri a ntumbu zwino ri ḓo wanisani ri ḓo zwi ita zwi ḓo leluwa. I ḓo ri www.ntumbumapfuraonlineradio.com vha khou zwi pfa habe ra vhuya ra swika kha www vha zwi kona u zwi pfa vha khou zwi pfa zwo ro no ṱuwesa zwino. Zwi to amba vhuyo hezwo zwi vha zwi khou amba uri hu na progress. Livhuwa nga maanḓa, khou livhuwa nga maanḓa. Ndi zwiṅwe zwine ri ḓo vha ri khazwo muzika muṅwe na muṅwe wa muvenḓa wa hayani kana a si muvenḓa muṅwe na muṅwe na khou zwi kona, mara hu na website vha nga i dalela ipfi www.ntumbumapfuraonlineradio.com na Lwams na vha ḓi dovha ri www.lwamsafricagroup.com. Ya ndi zwithu zwavhuḓi nga maanḓa. Fhedzi a vha ri ri tshi bva afho hu na ḽiṅwe tombo ḽine ri ḓo vha ri khou ṱuwa ngaḽo, ri khou dzhia vha Unique na Goodness. Unique ndi a ni sendelela. Vhone vha ḓo ima hanefha, nṋe ri khou ḓo vala show. Oh, because I'm part of the Subas. Yeah, you are, you can sit down there. If there's no ticket. Let me suba in a holy suving. Yeah. Ah, vha khou zwi vhona ḽi a mpfanela. Ah, yes. Vha nga nyaga unga zwino u bva zwino ne ndo dzula hafha. Ndi tshi to vhuya matshelo ni khou ḓa nga dziṅwe dzi suwingi dziṅwe hedzo dzine ndi ḓo to zwi pfa uri ndi mama regime. Holy suwing, holy mama regime. Una show vha i ḓivha show ya Sunday. Una show ya vhuḓi nga maanḓa. I ḓa nga tshifhinga nga 2 o'clock. Zwino zwino ndi khou i ḓivha zwino ngori thi zwino nṋe Sonda ndi vha ndo dzhena kereke na. That's right. Fhedzi a mbo ḓi ri mbo ḓi gidimela kha vhanna ri mbo ḓi vala nga u tou ralo. He vhanna mara already vhathu vho no livhuiwa kale. Mara fhedzi a zwo ngo lingana. Kha vha ḓo vha kha vha interviewe. Vheiwe Ntumbu muhulwane. Kha vha ḓo ri vhudza hafha vho Mapakulile vho Unique Me. Ndi vhasa vha zwino. Zwino havha vha funa vha ṱhonifha vhathetshelesi. Havha ndi vhone vha khou tshimbidza zwiḽiwa nga zwifhinga zwa musi vha khou tou zwi vhona uri lockdown zwi khou konḓa, vhathu vha khou balelwa u ḽa mahayani. Ende vhone vha zwi ḓivha zwi vha khou zwi vhona vhone vha khou ḽa muṅwe muthu vhone vha khou rwa rice vha fhedza vha i tevhula. Ha vha na muṅwe no khou eḓela a sa ḓivhi. Nṋe ndala ri a i ḓivha, ri a ḓivha u vhuswa vhu tshi sevhiwa nga muṋo na maḓi zwo ṱanganyisiwa wa thotha kha ḽa maḓi. Zwino havha ndi vhone vha khou tonda lushaka vha khou ya vhoṱhe nga baki vha khou isa zwiḽiwa. Zwino vho Unique hezwi to sumbedza uri havha vho bebiwa against all odds vha nga ri vhudza mini ngori nṋe ri vha ḓivhela zwiḽiwa vhone vhono vha vho ambadza zwino zwi khou ṱangana ngai izwi zwithu. Ri tshi thoma ri thome ngauri ri khou livhuwa maanḓa u fhiwa tshifhinga itshi. Ndi tshilidzi tsha Mudzimu sa zwi vha zwo uri zwi ḓe na zwiḽiwa zwi ṱangane na zwiambaro. Ndi zwo ro vhona uri vhathu vha khou ṱoḓea thuso. Thuso ya uri vha khou nyaga zwiḽiwa, hu khou ṱoḓea uri vhathu vha ḽe. Ra ri sa tshiimiswa Unique Me zwavhuḓi vhuḓi ndi non-profit organization. Ndi tshiimiswa tshine a tshi shumeli malamba. A ri nga dzuli u ṱoḓa kha mutumbu ri khou humbela tshelede, ra ya kha khamphani yavho minister ḓa ḓa humbela tshelede. A ri ḓe na zwine ra nga zwi ita, zwine tshelede i tshi dzhena riṋe ri khou renga tshiṱoko, iṅwe ra i vhea ra sedza muṱa une wa khou tea u thusiwa. Hezwi zwoṱhe ri khou zwi ita zwa u rengisa zwiambaro, zwine ra khou zwi ita zwoṱhe sa Unique Me, u vha na dzi bodo dzine ra khou dzi billboard dzine ra khou dzi ita hafha Thohoyandou. Ndi mafhungo uri ri khou nyaga uri hu vhe na tshelede ine ya khou dzhena kha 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 NPO. Heyi tshelede yo dzhena ri ye ri thuse havho vhane vha khou ṱoḓa thuso. Zwi amba zwori vhone izwi vha khou tshimbila kha iḽo fulo vha khou tshimbila hoṱhe vhone vha kona u amba uri nḓala i hone. Nḓala i Hu na hone. vhathu vho no khou eḓela vha songo ḽa. Nga maanḓa. Kha iḽa tshifhinga tsha musi ri kha level 5 ro thusa miṱa ya 196. Wow. Ine muṱa Ndi mafhungo mahulwane. Congratulations. Ra sokou zwi ita ri roṱhe ri na minister nga vho GM. Nṋe zwino heyo heyo concept ndi pfha unga a si concept ine ya tea u ima ngori u ḽa a u gumi. A ri ḽi ngori hu na lockdown. Zwithu zwa lockdown zwa COVID kana codivi, codivi tshi ḓo fhira kana COVID tshi ḓo fhira ra sala vhutshilo ha ḓi tou vhuyelela ra ya phanḓa. Mara zwi nga takadza nga maanḓa arali ni wa wana uri Ntumbu Mapfura Online Radio in partnership with Unique, Unique Me vha khou ita uri kha u sokou dzula u khou ḽiwa ngori miṱa i hone ine namusi nzulele yo dzudzanea hu si na lockdown ine vhathu vha khou ḓi lala vha songo ḽa. Zwa zwino zwine ra khou zwi ita, ra khou zwi ita tshidzumeni nga nṱhani ha uri ro vhona uri hu na vhathu vhanzhi vhane vha khou fhaṱa zwiḽiwa. A ri bvele khagala. Vhaṅwe vha khou zwi fha zwiḽiwa nga nga mihumbulo i si yavhuḓi. Na u nyaga u vhoniwa. Na u nyaga u vhoniwa. Zwino nṋe ri khou continue no no fha zwiḽiwa. Mulovha ri khou bva pfi gai Tshilapfene u isa zwiḽiwa na zwiambaro kha miṱa yo imaho nga uri. Mara ro pfesesa uri zwa zwino na vhathu vhanzhi vhane vha khou fha zwiḽiwa. Riṋe ri na miṱa ine ra i ḓivha ro identify a i khou thusiwa. Riṋe ri thusa hafho hune vhathu a vha khou ya nga vhunzhi. Okay, zwino u tshi ṱoḓa Unique Me u tshi khou ṱoḓa u ḓivhesesa nga zwezwi zwine vha vha khou ita zwa zwa zwipfi zwa zwimini food parcels na zwiambaro zwezwi nda khou zwi vhona zwo naka. Khe na logo hafha vha khou i vhona u sumbedza uri zwi tshi yelana na vhaholefhali u ḓiraiva u guda u reila ngori u reila ngo itelwa vhathu vhane a vha na iṅwe nzulele. U reila ri a kona u reila roṱhe na musi muholefhali wa kona u reila. Zwi amba zwo u tshi nyaga u ḓivhesesa zwoṱhe na mini na zwi na dzi branding zwine nda khou zwi vhona vha khou zwi ita vhone ndi a vha ḓivha uri vha tonga ntumbu a vha pfhi magwa a vha neti vha eḓela vha sokou bva vha na muhumbulo. Ri wanala Sabina office B 203 kha side ya badi ya main road. Ro dzula hanefhaḽa ri tou thukhu ri hanefhaḽa roṱhe na GM ri khou shuma ri roṱhe ri ri vhathu vhathihi. Office yo tou ḓi tou pfhi vho Unique Me office nga nṱhani ha uri ro ro dzula fhasi ra ḽi amba uri kha ipfhi Unique Me office. Ndi khou ambesa ndi ndoṱhe GM. So GM vhathetshelesi vhoneo munna vha muḓivhi ndi muthu o lidzaho drums dzi sathu lidzea. Not zwino zwine muṅwe na muṅwe khou nyaga u lidza drums na ntumbu u nyaga u lidza. Hoyo lidza sathu vhuya zwa pfe zwa vha fashion. Zwino u deala nga zwithu zwine yelana mavhone mara zwinzhi u ḓo vha vhudza mara nṋe zwine nda vha ndi kha tou mu ambelela ndi zwone ndi zwa uri ndi zwavhuḓi u thusiwa nga muthu ane u kha u bva kha ino industry ri tshi ri ri vhone lifhio fhio wa ḽi ḓivha uri ro hafha ro amba lifhio ra ri spotlight u ḓo ḓisa spotlight ha nga ḓi na torch a ri phe GM vheiwe ni tshumelo ya vheiwe tshimbilisa Zwine nṋe ra vha ri khou ita ri supplya dzi indoor and outdoor stage kha dzi event, ra dovha ra supplya na dzi lighting, ra dovha futhi ra supplya na sound. Ndi zwone zwine nṋe ra vha ri khou ita zwone. Zwino zwi fhambana hani ngori hunzhi GM ni wana uri hezwi zwithu nṋe ndo no ita dzi recording fhano Venḓa na vhaṅwe vha khou ḓi ita hezwi zwithu ri tou zwi dzhia zwi khou bva hangeini Sithalala ra kona u zwi ḓisa fhano ende zwi a ri ḓurela ngori vha ḓo ṱoḓa zwithu zwinzhi dzi accommodation mini zwithu zwinzhi zwine vha khou ṱoḓa. Tshumelo ya vhewe yo fhambana hani na ya vhaḽa vha re ngei Sithalala? Zwine zwa vha hone ndi zwa uri ri a kona u tshekha uri ri afha Venḓa ndi a ḓivha uri a hu tou vha na tshelede nga maanḓa lune ndi nga si ri ndi tshi khou tshadzha nda tou tshadzha ndi tshi khou tou vhaisa vhathu. Na nṋe ndi vha ndi khou nyaga uri na nṋe ndi vhe ndi khou ḓi takula sa musi ndi tshi khou thoma uri business yanga i i ḓivhee. So riṋe ri affordable badi and we bring quality. Okay, zwino hoyu wo ita zwone a ḓa Ntumbu ndi khou nyaga u ni humbelela Zwiṅwe zwithu kha uwe. Oh, eh. Nṋe ndi khou humbela uri GM na Unique Me ngori vha ri vha shuma vha fhethu nthihi. Nzanzu na. Zwino ri kha tshifhinga tsha lockdown. Nzanzu na. Ri na vhaimbi vhane a vha khou kona u shuma. Nzanzu na. Nzulele yavho a zwi khou tou kona a vha koni u shuma zwa zwino a vha khou kona u rengisa mizika yavho. Naho ri tshi ḓi wana hu na vho omisaho ṱhoho vho no khou ḓi ita vhaloinyana vhane wa ḓi wana vha khou isa mizika yavho vha songo tholiwa nga vhaṋe vha dzinyimbo haningei mashoponi nga nḓila i si yone. Hezwo kha vha zwi litshevho, kha vha zwi litshe, a si u suvha nga nḓila yone. Vhavhili vheiwe vheiwe na vheiwe ḓisa itani uri heyi tshumelo heyi radio i ite uri hu vhe na live streaming ine ya khou ḓisa vhaimbi vha gospel, Ntumbu Mapfura on online radio, na GMN Unique Me brings you gospel live streaming every Friday. Ni nga si zwi ite luthihi nyana ra tou i vhona abe radio si radio ya u tamba live streaming nthihi ine na nga kona u nanguludza vhaṅwe vhaimbi. The Superman u ḓo vha khou dzhena hanefhaḽa a introduce artist, i tshi fhela hu tshi ḓa iṅwe, ha vha ḓo tou fhedza vha wa mufunzi the super, the Superman, the king of Musubaman, hu tshi fhela muṅwe khou dzhena muṅwe. Nzanzu na. Zwa tou itwa luthihi vho ndi vhona nga ri Ndi pfa nga ri vhashuma ri khou zwi vhona zwi khou itiwa, vhathu, kha zwi khou itiwa vha huṅwe ngori fhano ni a zwi ḓivha a ri tu tou wana, a ri tu tou vha na thikhedzo khulwane ra nga ri khou i wana kha masipala, mara riṋe ngori ri funa u thoma tshithu ri ḓo lindela u thomeliwa na ngori khou kona u vhona dziṅwe dzi municipality dzi khou thusa vhaimbi dza vha itela hezwo zwithu. Zwino hafha zwa itiwa nga Ntumbu na vheiwe, zwino khou ṱoḓea ni sound, vheiwe ni na sound, vheiwe ni na mavhone, vheiwe ni kona u ita ni a ḓivha live setup ya live streaming. The Superman Radio K khou zwi isa live, zwi khou ya vhathuni. Ndi pfa nga na vhaṅwe na vheo vha nnḓa afho vhane vho ramabindu vha wane na vhaṱuku khezwo ri khou organizer ono lenga shango next week Sunday, next week Sunday nga madekwana ndi soko pfa nga ra vha na dzi artist 5 kana 6, it's okay. Ya zwi nga ni nga ḓi wana ṱhamusi zwi tshifhinga arali tshifhinga tsha dzula khaḽo hezwo. Ya ḽi dzuliwa khaḽo ḽi sedziwe. Ya vha next week ri ḓo vha ri khou amba zwori a ri khou amba uri i khou thoma, ri khou amba uri ri ḓa ri khou amba zwori mvelaphanḓa i khou ya gai. Ya a i vhe hone live streaming ya gospel ine ndi Ntumbu Mapfura online na GMN Unique Me. Ya a vha ḓi rumbelela. Hafho ai o a ri a ri a ri na mbudziso. Ah, ndi vha ḓi rumbelela. Ah, zwino ḽi fhedzisiwe. Ḽi khou fana ḽa isiwa afho vha thetshelesi. Nṋe ambe ro imbesa kale zwino a thi to lilela maiki u vha ri khou lwedzana na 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 vhe ra vha imbela vha kha ḓivha vhana. Ri funa ri khou supervise, ri khou suvha. Suving. Abe abe vha tshi kha ḓi ima nga ḽa tshifhinga minister. Ha kha ḓi ambariwa murukhu no pfi khakhi na haka bigiri ya tsimbi. Ya tsimbi. Na ṱuwa no ambara vhurukhu ha grey na ambara na hakedza bigiri iḽa ino nga khakhi nayo a ni phakhi. O bigiri zwi ḽa sobo. Ee. Ya u phaka sobo. Wa sa hu sa phakwa sobo ra tshi phaka squatch. Ah, zwino zwa zwo ḓa zwino nero nero ra zwa zwa Ya vhunama nama sobo. Na vha tshi ya vhunama nama. Eh, Superman, nero tshi phaka zwino pfi gavu gavu. Gavu gavu. Yo chai. Gafu gafu yo chai. Gavu gavu. Yo yo chai.